Awn ni, a wedyn ysgwn ni'r datganiad, sgwch las. Mi'n dechrau efo'r datganiad felly, jyst i ddeud bod y cyfarfod yma'n cael ei recordio mwyn cynorthwyo i wirio'r cofnodion, a bydd hefyd ar gael ar-lein yn ddiweddar. Os ydych chi'n hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Allen cadeirydd y ffôn i ffôn, please. Atgoffa fi wedi. Ydych chi y ffôn sy'n dal i ffwrdd os gwelwch yn dda? A'r tiag o'n hwnna fewn. Bore da chi gyd, a croeso chi adra ac ymlaen yn y bwlch i gyfarfod Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau ar y 12 o Gorffennaf. A ni sydd i ymddiheuriadau, gen i ddim ymddiheuriadau? Oes, dwi wedi derbyn ymddiheuriadau gen cynghorydd June Jones, cynghorydd Kim Jones, cynghorydd Ifor Gwyn Lloyd, a Miss Naomi Thompson. Iawn, diolch Anwen, diolch fawr iawn. Dwi'n siarad datganiadau, dwi'n gadach chi bodydd cinio dolyg wsos i heddiw ar y chwechad, a sa chi'n gadael i Anwen wrth bod pwy sy'n mynd yn bresennol fel bod y gegin yn gwybod, ysgwch dda. Diolch fawr. A croeso i Louise, gobeithio bod chdi'n meindio Louise ar ôl y driniad, bod chdi ddod dy hun yn iawn. Na iawn. Iawn ta. I'r dim, a ni mlaen i eitem 2 lle yn sydd bin datgan diddordab. Oes na rhywun yma eisiau datgan diddordab neu adra ysgolch dda? Ja, pawb yn glir o hynny, a ni mlaen i eitem 3 lle, y cyfnodion. Dwi'n meddwl bod pawb wedi golwg anyn nhw. Da ni eisiau jyst taro trwyddyn nhw. Tudalen 3, 4, 5 a 6, 7, 8 a i tudalen 10. Os rhywun eisiau codi rhyw fater efo hynny, ta rhywun am gynnig bod yn gywir. Cynnig bod yn gywir o Mag Edgar. Os rhywun am eilio? John Pyw? Diolch John. Delydd, o ti eisiau dy gair ta ti eilio ti? Diolch Delydd, champion, diolch fawr iawn. Iawn ta. Eitem 4 lle, y daflen weithredu a Iwan sy'n arwain ar hwn. Oce, diolch Iwan, diolch. Ie, gair bach jyst i gadarnhau bod yna 2 weithred ar y daflen, a maen nhw i gyd yn parhau felly a mae'n tynnu'n byd i ffwrdd o'r daflen y tro yma. Iawn, os gen i wneud sylwad o'r hynna, dyn ni pawb yn hapus efo hynna. Da ni wela'n llaw i fyny, hynna ni. Diolch Iwan. A ni mlaen i eitem 5, lle diweddariad y gyllideb, o'r gyllideb. David, sy'n arwain ar hwnna, ia? Ia, croeso David, diolch fawr. Ia, so diweddariad ar gyllideb eleni, ac adnodd ar sefyllfa o gwariant i gincwm hyd at diwedd Hydref, di hwn. Fel dwi'n nodi yn 1.8, sy'n disgwyl, neu ddim cadarnhadu erbyn nhw grant ychwanegol gan Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd. Wedyn yn 2.3, dwi'n cyfeirio at yr newidiadau mawr sy'n y cyllideb o'r prif beth na'n dillu o'r gynnydd cyflog sydd wedi gadarnhau yn gynharach yn mis Tachwedd, lle mae bob pwynt hicyn cyflog wedi cael 1,925 ychwanegol sy'n debyg i'r llynadd. Yn 2.4, jyst yn rhestru'r gwahaniaeth mae hwnna wedi wneud i'r gyllideb a i'r gwylodau, a byddwch chi'n gweld hwnna, mae o'n gynnydd o bron i 60,000 ar y gwylodau. Wedyn yn 2.7, mae'n yn danos yr newid sy'n mynd o'n mis Medi nes i adrodd am diffyg o tria gyda 192,000, dim hwn di cynyddu ychydig bach dros 550,000 wan. Yn 4.2, dwi'n cyfeirio at wychu'r perfformiad eleni. Eto dal i gymharu eitha ffafriol ar un cyfnod y llynadd. Prif wahaniaeth ydy cynnydd eto yn yr incwm misydd parcio, lle ydyn ni rhagori ar ffiguradd gen ni y llynadd. A hefyd, o gynnyd i chwyddiant sgwrs, mae'r radda llog yn parhau'n uchel, wedyn nath ni gynyddu'r targed i 120,000 nôl yn mis Medi, a mae hwnna wedi cael ei gyrraedd yn barod. Felly disgwyl swm sylweddol uwch eto gydwedd y flwyddyn. Wedyn, mae yna ygyrchad mwy manwl am yr gwanwasanaethau yn dilyn hynny. Wedyn, dwi'n mynd i 4.5, mae gennym ni 30,000 wedi darparu gyfer gwiriant, ond di hwnna heb gael ei ddefnyddio eto, felly erbyn diwedd y flwyddyn, da ni'n cymryd hwnna wedi
wedi cael ei ddefnyddio ar bynnag nhw'n ni hadnabod unrhyw ymwelcha sy'n wedi cael ei amlygu yn y gyllideb bryd hynny. A wedyn, ben 4.6, jyst rhoi bach mwy o glerhad am y gostau cyflog a'r cynnydd o fanna. Dwi wedi nodi mae o'n 60,000 o gynnydd gwelodlu yn eto sisio pwysleisio gall yr sefyllfa fanna niw. A mae'r grantia SLSP neu da ni'n wedi dweud gan y Llywodraeth mae gall elfen a delifri yn ôl o hwnna gyfrannu at y bwlch. Da ni'n gobeithio fynd diwedd y flwyddyn. Ran sefyllfa cyfalaf, does o'n ffordd newid o ran, dim o ran y gwariant, ond o ran does o'n byd anisgwyl wedi codi hyd yma, lle da ni ar hyn o bryd dal y gwario fewn i'n gyllideb neu'r arian sydd wedi newid mewn bydd. A wedyn eto, adrodd ar cyn diwedd y flwyddyn os fydd unrhyw newid ar hynny. Dyna fod os ydych chi gwestiynau benodol ar unrhyw beth. Diolch, David. Oes na rywun ar ryw sylwadau? Braf o gweld sogen yn lles i rywun, dydy. Sori, John? Braf gweld sogen uchel yn ei lles i rywun. Iawn ta. Wel, hwnna piso doriad nag un David lle. Na ni, i'r dim. Diolch, David. Diolch yn iawn. Champion, i'r dim. Lain i eitem 6, lle. Y cyllideb refeniw sylfaenol 24-25. A Dewi, di sy'n adrodd ar hwnna? Diolch, Dewi. Diolch fawr. Gret, diolch yn iawn i chi. Byddi hwn wedi'r cyllideb refeniw sylfaenol ar gyfer y flwyddyn nesaf, lle, ac rhag baratoi rwan mwyn cyn gosod y gyllideb yn ffurfiol nes ymlaen cyn diwedd o flwyddyn ariannol o sgwrs da ni eisiau edrach ac y pwrpas fel y gwelwch chi fanna di nodi'r gyllideb fel da ni'n rhagweld y bydd i erbyn blwyddyn nesaf fel bod ni gallu rhag baratoi a gweld o syniad o lle da ni am fod pan da ni erbyn amser gosod y gyllideb yn ffurfiol fel ni'n deud lle. O ran yr arian ag yr incwm sy'n cael ei dderbyn gyn yr awdurdod, ar un llaw mae gennych chi'r gysur o sicrwydd yn yr ystyr bod Llywodraeth Cymru wedi dweud faint da ni'n gael, a mae'r lefi da chi'n dderbyn gyn Cyngor Gwynedd a Cyngor Conwy wedyn yn seiliedig ar y lefi yna. Gan gymryd bod Llywodraeth Cymru yn rhoi'r grant disgwyliedig i ni lle. Gwelwch chi fanna'r tudalen 25 y pecyn, mae yna grynodeb o'r incwm da ni'n rhagweld lle. Wrth baratoi ar gyfer gwariant, y drefn arferol da ni'n ddilyn mewn awdurdodau lleol ac awdurdod fel y parc ydy incremental budgeting, sef edrach ar be oedd y gyllideb terwynol llynedd, edrach ar y newidiadau a wedyn adnabod y bwlch sydd ar gael ac da ni angen sydd bodoliad ar hyn da ni angen i lenwi lle. Felly, os ydych chi'n edrach ar y top o'na, sef y crynodeb o gyllideb ar y brig tudalen 25 yn eich pecyn chi wrth ben paragraff 2.2. Gwelwch yna bod gyllideb derfynol 23-24 sef o flwyddyn da ni'n ei rwan yn 8,343,805 o bunnoedd. Hyn da ni'n edrach arno fo ydy'r newidiadau mewn staff, a mwylwch chi fanna ar y newid mawr sy'n cael ei ragweld sef y pwysau mwyaf ydy darpariaeth chwyddiant a mae hwnna benna oherwydd newidiadau mewn costa staff. Oedden ni'n edrach ar yr eitem flaenorol, oedden ni'n edrach ar hyn, oedden ni'n cael ei gyllidebu lenni lle ac oedden ni'n teimlo bod na fwlch a da ni wedi ffeindio hynna nid jyst yn unig yn yr awdurdod ond yng Nghyngor Gwynedd ac yn bob awdurdod lleol arall. Bod y setliad tal ar gyfer 23-24 wedi bod yn uwch nag o'r rhan mwyaf wedi gyllidebu ar ei gyfer o. A beth sy'n bod yn wahanol yn ddwy flynedd dwytha hefyd ydy bod y swm sy'n cael ei roi fel yr setliad tal wedi bod ar sail arian yn ystyr 1925 i bowb ar hyd yr ystod yn hytrach na roi canran i bowb. Felly yn dibynnol ar lle ar y raddfa mae aelod o staff, mae'r canran y gynnydd wedi amrywio. Doedd y canran i rwys ar wylod yr raddfa tal, oedd 1915 yn ganran sylweddol, ddim yn bell o 10%. Wrth gwrs, ei swyddogion sy'n agos i frig yr raddfa tal, mae'r un swm sy'n 1925 yn ganran is. Felly mae rhywun yn trio cadw syniad o be ydy'r canran cyfartalog, mae rhywun yn gorau gweithio iddo fo. Da ni wedi bod yn ddarbodus am y rhywun yn gallu edrach arno fo, da ni wedi bod yn rhydd ddarbodus wrth ddweud 6% o fan hyn lle. Y gwir ydy lle mae'r o holi
yr unigolion a'r swyddogion yn genedlaethol sy'n negodi ar ochr y cyflogwyr. Da neb, da ni'n gallu pinio neb i lawr i ffigwr lle o'r ei damcan i ni be i ddisgwyl. Mae 600 ella bod hwnna bach yn uchel wrth ystyried bod chwyddiant ar ei ffordd i lawr lle. Mae rhywun yn edrach ar y sefyllfa yr undeba yn diwedd mi gafodd y cynnig o'r 23-24 cynnig gwreiddiol gafodd ei dderbyn yn y pen draw lle do'na ddim teimlad bod 'na fandad, mi gafodd y Defa Llafur ddim mandad i weithredu diwydiannol lle. Ac felly nath nhw dderbyn yn diwedd y cynnig lle. Fel ni'n deud sef y 1925 i bowb lle. Wan, mi ddalla rwy'n ddadlau lle bod 600 felly wrth adlewyrchu yn mynd i fod yn is flwyddyn nesa. Ac felly mae'r bwlch sy'n cael ei greu yn fan'na sef Mae'n oed 350 o filoedd o bunna lle mi rwy'n gallu baratoi bron i 500 da. A wedyn fysa hynny rhi chydig bach ella rhyw 50,000, rhwng 50,000 a 60,000 yn llai o folchi lle. Wrth gwrs yr issue wedyn ydy os da ni'n da ni'n gorfod ffeindio'r arian wedyn, so petai'r uwch a bod y setliad yn tua 600, mi fyddwn ni'n gorfod ffeindio'r bwlch beth bynnag. Felly mae'r cwestiwn ydy, da ni'n paratoi rwan a dweud, oce, mae yna bwlch, da ni'n gorfod ffeindio a da ni'n dweud rwan, mae yna bwlch i'w ffeindio. Neu, da ni'n dweud, wel, da ni'n neud y bwlch bach yn llai wrth cyllidebu, a wedyn gweld, mae'n chydig bach, a da ni'n gorfod ffeindio'r arian yn y pen draw beth bynnag lle. Felly, mi fallon ni ddod ar diffyg neu lawr, cos yr hyn sydd yr hyn da ni eisiau edrach arno fo fan'na, lle ydy'r llinell fan'na, y diffyg lle, 877 o filoedd sydd yn swm sylweddol, bydd rhywun yn edrach ar fel canran o'r gyllideb, da ni sôn am os o'r cyllideb ddiwygiedig o 8.7 miliwn, ac wrth gwrs 877 o filoedd yn 10% o'r gyllideb lle. Fel ni'n deud, wrth adlewyrchu ar hynny, mae'r grant Llywodraeth Cymru, mae'r Llywodraeth wedi deud eisoes fydd na ddim cynnig i'r setliad grant ar gyfer 24-25. Mae rhywun yn mynd i'r rhagdybiaeth ac yn meddwl, ia, da ni ddeud, wel, mi nawn ni fynd ar y sail, bod nhw'n mynd i roed yr un faint i ni, ia, fydd am toriad, lle, fydd nhw'n gael cash flats, sef yr un faint o arian parod da ni dderbyn, yn hytrach na'r bod am unrhyw gynnydd ar sail chwyddiant sydd efo, lle. Wel, mae'n jyst yn fath ar nodyn bach yn fan'na i chi, yn 2.4, jyst i dynnu'ch sylw chi fan'na, lle dydi effaith lawn gwariant ychwanegol sy'n cael ei ariannu trwy grantia ddim wedi cael ei gynnwys yma chwaith lle. Pan fydd yr adroddiad yn mynd i'r awdurdod yn chwefro ar gyfer sef gosod y gyllideb yn ffurfio, mi fydd y wybodaeth yna wedi cael ei gynnwys hefyd. Fel ni'n deud, mae yna gyfraniad net yn barod o gronfeydd wrth gefn lle. Mae'r hynny, dwi'n dweud, yn berthnasol i warianna ar gynlluniau penodol, mae'r cyllid yna, sy'n chi'n dechrau'r paragraff 2.8. Da ni sôn am hwnna, am ddenu lle mae'r gronfeydd wedi cael ei adnabod ar gyfer cynlluniau penodol, a dyma'r cyllid yna wedi cael ei neilltu ar ei cyfar nhw lle. Unai, maen nhw'n dod o dan wariant hanesyddol, a mae'n y blynyddoedd, hynny, beth yn cael ei ystyried y blynyddoedd da, lle o'na dan wariant i ddigwydd, da ni wedi gallu rhoi arian wrth gefn i fewn i gronfeydd lle, neu mae'na grantiau eraill sy'n cael ei derbyn ymlaen llaw, a mae'r rheini rei wedyn da ni'n gallu debu ar gyfer ei defnydd nhw hefyd lle. Mi na ddigwigio eto rhwng rwan a chwefror lle, dos am amheuaeth am hynny lle. Ac wedyn wrth ar hyn da ni'n anelu wneud ydy bod y gwariant o'r arian yma yn balans o'r arian sydd ar gael lle, felly mae'r effaith ar y linell wylod yn mynd i fod yn cael ei falansio lle. Felly ymlaen felly i rhan 3 o'r adroddiad lle, da ni sôn fan hyn am y cronfeydd wrth gefn lle. Da ni yn trio bod o ddarfodus, dwi'n gwybod ar hanesyddol, mae'r rhaglynydd i fel prif swyddog cyllid chi wedi bod yn hynod o ddarfodus ac mynd ati sicrhau wrth bod ni yn cynllunio yn resymol pan mae yna anwariant bod o'n mynd i gronfeydd penodol lle, a dim welwch chi fan'na lle. Ymhellach i'r ganlyniad i strategaeth gyllidol ddarfodus dros nifer o flynyddoedd. Mae yna gronfeydd ar gael mwyn cyllidio'r diffyg yn 24-25. Wan welwch chi fan'na bod yna 1.3 miliwn o'n gronfeydd y fan'na lle.
Ond fel dych chi'n cael ei nodi yn y paragraff o dan y tabl, mae yna beth o'r rhain cael ei defnyddio ar gyfer balansio y flwyddyn ariannol bresennol. A mae yna amrywiau posib fel sydd wedi cael ei sôn yn yr eitem flaenorol ar gyfer y flwyddyn dyn ni'n efo rwan. Sy'n golygu, fel sy'n cael ei grynhoi yn fan'na yn 3.1, mae'r awdurdod yn mynd i fod yn gwynebu cyfnod heriol oherwydd y pwysau chwyddiant hwnna sydd wedi rhoi taflu oddi ar y ddechal mewn ffordd, sef y chwyddiant a'r swydus uchel sydd wedi bod dros y flwyddyn dwytha. Fel ni'n deud yn arach, fel da chi'n ymwybodol, dwi'n siŵr, mae'r ei ffordd i lawr hyn o bryd. Ond mae canlyniad blwyddyn o chwyddiant uchel yn golygu bod hwnnw wedyn yn parhau wrth symud ymlaen. Chwyddiant tig, mae rhywun yn gweld ar yr newyddion yn aml, lle mae chwyddiant dod lawr o'n, pryd mae prisiau dod lawr, di prisiau dod lawr, jyst cynyddu y llai cyflym anol, mae prisiau dal yn mynd i fyny. Felly, fel chi'n gweld o fan'na, da ni yn gwynebu cyfnod heriol, nid unig fel dwi'n dweud fel pwysau chwyddiant. Mae'r setiau fflat, mae'r awdurdod yn ei dderbyn a gan y Llywodraeth ac fel canlyniad hynna gen yr awdurdod lleol yn creu pwysau. Mae yna ddefnydd o'r gronfeydd ar gael i gyfarfod ar diffyg, ond y trysiad unwaith yn unig ydi o, unwaith mae'r gronfeydd wedi mynd, maen nhw wedi mynd. Ac felly, wrth edrych yn ymlaen, dyna sydd yn edrych, mae yna berig, os da ni'n cario ymlaen fel ydyn ni, a dyna di'r darlun da ni'n ei weld, fydd mwy rhan fwyaf o'r cronfeydd wedi mynd erbyn diwedd flwyddyn 2025. I'r cwestiwn, mae ddim yn anwybodol. Pa mae Llywodraeth Cymru yn edrych ar hyn, yn edrych ar gronfa wrth gefn? Chi hefyd dweud gwaniaeth i faint, eto dweud bod chi gael o gofod o sben, ych chi'n dod i hwnnw nag yn i roi mwy arian i chi? Be maen nhw'n neud fel arfer, maen nhw'n edrych ar y gwariant, maen nhw'n edrych ar y pwysau oll ag edrych ar y gwariant, dyna sy'n maen nhw'n neud o'n sgwrs bar, maen nhw'n neud wedyn, maen nhw'n edrych ar... Felly, pan ddim o flwyddyn i flwyddyn, mae gen ti arian wrth gefn. Ia, be nawn nhw, dwi'n gweld o'r effeithio ar y grant yn uniongyrchol, be nawn nhw'n neud ydy, mae'r awdurdodau mynd at y Llywodraeth ydy, gwrando, di hwn jyst dim digon i ni ddim baratoi yn gwasanaethau, nhw'n jyst troi rownd a dweud, mae'n gwneud chi ddigon wrth gefn, lle. Mae'r Llywodraethau yn hynny, lle maen nhw'n gwneud beth i'r awdurdodau lleol, sy'n grant o sbiwch maen nhw'n gwneud rhyw. Ydych chi'n gweld yn adroddiadau, felly'n dew, gynnwch chi'r holl arian wrth gefn, lle mae'r gwirionaeth ar arian sy'n wrth gefn wedi cael ei glusnodi ar gyfer pwrpasau penodol. Ie, dwi'n meddwl, mae'n sôn dwi'n ysgol. Ie. Hwna di gwneud i flwyddyn 22. Ia. Maria, iawn, wrth gwrs, mae'n siarad dros gefn, ond pa percentage yn siarad dros gefn i'r budget? Diolch 5% fatha ysgolion. Ia, does o'n ffigwr penodol, rwy'n trio bod o'n arbodus a trio bod o'n ofalus, a da chi'n mynd o dan 5%, mae o'n rhywbeth sy'n codi canu clychad, a da chi'n chydig bach yn bryderus amdano fo. Dwi'n dod o ôl sy'n gwario ar arian i gyd. O'na gen i aelod i trio wneud hynny o blaen, ond o'n i ddim wedi gwneud erbyn heddiw sydd. Ynglŷn â'r berthynas efo Llywodraeth Cymru ac arian wrth gefn, mi ôl beth sy'n dweud John yn wir, o'n nhw'n fel, ar bapur o'n ei lot o bres, ond gyda i gorfod perfformiad efo swyddogion Llywodraeth Cymru bob chwe mis, ond mae'r agenda bob tro, a maen nhw'n deall o'n pam bod ni'n dal yr arian wrth gefn, so gyda ni cynllun leif, HLF, tablet felly, lle mae angen arian wrth gefn i wneud y gynllun gweithio dros 5-6 mlynedd. So, pan ydych chi'n sbio faint o arian wrth gefn go iawn sgynna ni, dydy o ddim gwahanol i'r rhan fwyaf o gyrffyrdd, ond mi ydyn ni mewn lot gwell lle na ban y Brychiniad ger enghraifft, maen nhw wedi gyda mynd trwy, ond mae wedi llosgi pres leni, oherwydd maen nhw'n digon yn y gweilogion sydd. Dwi'n mynd i'n sicr wario, ond gofal dwi, ydy o'n rhwysir i ni, os oes gen John ti'n darllen yn agos dwi'n gofal. Da chi eisiau dwi'n mynd oes? Ti eisiau goffad? O na, jyst oedd is-gadeirydd y fi wedi bod yn cwrdd i'r Gwener. Dydd Llun, dwi'n meddwl os ti eisiau dod yn ôl. Ie, o'n i jyst am ddweud, yn y be nath y gweinidog ddeud i ni, mae blwyddyn nesaf yn edrych fel y blwyddyn, os da chi'n cynghorwyr, ti'n glywed yn barod mae'n debyg, y blwyddyn anodda erioed ers mae'r Senedd i gael ei setio fyny, ac yn cynulliad i gael ei setio fyny o ran cynllun cyhoeddus. A dim llawer o baith o wella yn y tymor fydd yn y ganolig o'r neges oedd yn cael. Be o'n i am ddeud yw, dwi'n meddwl, yn yr amgylchedd yna, mae rhaid i ni bod yn policy, rhaid i defnyddio
Yna, unwaith mae di mynd. Dwi'n gwybod, gaid yn y gosau. Gai jyst ar hwn, nath ni dweud, nath i echroff yn eitha pessimistig, ond erbyn diwedd dwi'n meddwl yn mihoniad i o beth i'n trio dweud oedd bod y gysylltiad fflat i weddol sicr, ond nath i'n dweud hynny. So fe rhaid ni ddisgwyl tan gysylltiad y llywodraeth wsos gyndolig. So o'n i wedi meddwl tynnu caderyddion at ei gilydd i trafod y sylwan, so'n fawr o bwynt wneud hynny tan o'n i gweld y gysylltiad draft. Ond os ystyried y ffigurau, pan gath ni'r gysylltiad fflat i ddechrau, oedd ni'n rhagdybio dros 3 blynedd bod effaith chwyddiant yn 1.1 miliwn ar yr awdurdod. Da ni wedi bod yn eitha cyfforddus yn rhedeg neu agor blwyddyn ariannol ar ddiffyg ar 300,000 i 400,000 dros y flwyddyn dwytha, os da ni'n gwybod bod ni'n gallu gwneud penderfyniad o fewn y flwyddyn. Ond unwaith da ni'n cyrraedd ffigurau fel mae Dewi i adrodd y fama hwan, 870 o filodd. Mae rhaid ni weithredu flwyddyn nesaf. A os ein argymell, wel, fyddai'n cwrdd efo Iwan a John cyn dolyg yn trwy i wneud meddyliad dyna ni cwrdd efo caderyddion a wedyn adrodd i chi fel aelodau'n llawn. Ein argymell bod ni o leia yn hitio hanner y targed yna yn y flwyddyn sydd wan. Achos nes i ofyn i gwneud beth yw'r rhagdybiaeth wedyn. Cyngor da ni wedi gael efo gwneud oes cadwch eich sena lawr, a mi naw hael ar bryn, cadwch o lawr am 2 mlynedd. Dim debyg bod yr hael yn dod allan o fi. Felly be ddudodd i'n ychwanegol oedd snots pa liw llywodraeth sydd i fewn yn San Steffan tro nesaf. Dim yn rhagweld unrhyw gynnydd yn gyllideb ennill am 2 blynedd olynol. So da ni'n mynd drwad i Ebrill 27 bron. Sydd yn 2 blynedd arall o fod yn fflat. So mae rhaid ni weithredu. A mae fan i chi fel aelodau lle ydych chi'n weithredu, pa mor gyflym ydych chi'n weithredu, ond dwi'n awgrymu bod ni yn o leia hitio hanner y targed yna flwyddyn nesaf a wneud o'n gyflym. Diolch yn mynd. Dilwyn? Diolch i chi am adroddiad. Ac am mynd sy'n nawr i dath i fynd. Ond mae'n siŵr mae cwestiwn mewn anwybodaeth ydi o, Cadeirydd. Ond oes na, dwi'n gwybod yn union beth yw'r sefyllfa wan hefo, oes na lot o swyddi gwag sydd yn gwisgo i gael yn llenwi, a tasa hynny'n cael yn llenwi, ydy'r gost hwnnw wedi wadio i fewn i fama, neu ydy o'n rhywbeth sy'n dod yn ychwanegol fel mae'r swydd yn cael ei llenwi. A dwi'n meddwl yn arbennig, mae data di bod dydyn John, ti'n bod staff ar effaith mae hynny'n gael yn ei hun, sut mae hwnnw'n ffitio fewn? Ia, diolch chi am y sylw a diolch i Sian ac i David am y gwaith sydd wedi mewn i baratoi'r gyllideb yma. Na, mae o'n arall ataf ynglyn â faint o swyddi gwag sy'n ar hyn o bryd, ond wrth gyllidebu da ni'n sylw edrych ar y strwythur, ar y strwythur sy'n bodol, yr swyddi sy'n bodoli ar y strwythur, bod nhw'n llawn, so da ni'n mynd ar y swyddi lle. Felly mae'n golygu, os oes y swyddi yn wag, mae'n creu rhyw danwariant o bosib, ond dibynnu ar y swydd, di ond, wrth gwrs, bynnag da chi'n angen ei llenwi, felly nath gyllidebu da ni'n edrych ar y strwythur staff, felly. Ond dwi'n siŵr am swyddi gwag. Gael ystod fewn ar y swyddi, dwi'n meddwl llai na hanner dwsin o swyddi gwag sy'n ar hyn o bryd. Mi ydyn ni'n cael traffaeth recriwtio fel bob un corff cyhoeddus yn dros bron. Dwi ddim wedi tynnu plwg ar recriwtio, achos mae rhaid ni ddarparu gwasanaeth. Mi ydyn ni wedi mynd drwy'r broses trwy austerity, o llihau a sgafnu faint o swyddogion sgynnon ni, ond fedrwn ni ddim gwneud o dim mwy, achos fel da ni'n gwybod, mae staff yn dod straen. Dwi'n meddwl ar penderfyniad neu'r trafodaeth da ni eisiau gael ydy hollol wahanol i austerity. Pe oedd yn gwneud yn austerity oedd siafio am y gacw a gwneud rhywbeth bach o wahanol. Da ni wedi gyrraedd y pwynt ond dos o'n byd i siafio ac os o'n ffordd gwahanol i wneud o. So penderfyniad sydd rhaid wneud wwan ydy beth da ni'n stopio ar wneud. Ie, gai ddeud o'n i'n awgrymu am funud a eisiau peidio ffennu swydd. A ddim yn gwestiwn o sut mae o'n effeithio y ffigurau sydd yn fama fel saith. Fydra i llawn yn fyna. So, os oes yna swyddi gwag, os oes yna fwriad i llenwi nhw, maen nhw yn
Maen nhw'n cael eu cynnwys. Os oes ddim ar hyn o bryd fel, fydd o ddim os ddim bwriad i beidio. Ie, so mae'n cael ei cynnwys yna. Yndi, maen nhw wedi cael. Da iawn, dyna beth yna eisiau bod, ie. Diolch, os am i flaen i mewn, a fydd Brian wedyn, ie. A Jonathan... Jyst eisiau dod o pwynt yma. Iawn, os Jonathan yn gyntaf, ta ia pys, diolch. Ar y swyddi gwag, yn gyffredinol beth sy'n digwydd, da ni'n trio llenwi'r bwlch wrth yna chi'n preifat, da ni'n gorfod mynd gyda ni methu llenwi swyddi, da ni'n defnyddio ar bell. So mae'n arian yn cael ei ddefnyddio. Da ni'n eisiau... Ia, dwi'n da. Mae'r hawl yn y swyddfa, mae'n weithio well o'r fe, ond yn gyffredinol, da ni'n... Oherwydd da ni angen y swyddogaeth yna, da ni'n gorfod mynd allan. Iwan, ti eisiau di mewn cyn deud Brian? Dwi'n meddwl Sian, dweud y pwynt o'n i eisiau dweud, ond o'n i'n bydd sy'n ychwanegu di. Mae'n amball swydd newydd sy'n cael ei ychwanegu'r strwythur, lle da ni'n gweld bod yna wir angen amdano fo, a dyn ni'n enghraifft yn rhaid i fi, da ni wedi cytuno ddiweddar i fynd am swydd iechyd diogelwch yn dod. Da ni'n gweld bod yna ddiffyg o fewn strwythur safio, a mae'n rhywbeth sy'n rhaid i lenwi, ond da ni'n hynod ofalus pryd da ni yn edrych ar greu swydd newydd o fewn strwythur y staffio. Mae'r rhan fwyaf, rhan helaeth yn enw swyddi sydd wedi dod yn wag oherwydd bod rhywun wedi symud ymlaen i'r diemleol. Diolch Iwan, diolch. Brian. Thank you, Chair. First of all, I want to thank officers for a very clear report. It's been really helpful to see it set out so succinctly and clearly, so thank you for that. I think Emma has partly answered the question that I was going to put regarding the need for significant change. And here I am assuming we're talking about sort of structural changes rather than changes at the periphery. The deficit's 877,000. I'm not entirely clear when we're looking at changes how much we might be looking at to reduce that by over, say, the next financial year or the next 2 financial years, or whether we're looking at the total amount. And when do we have to make, certainly for next financial year, the decisions that we need to take in terms of any significant changes that we might need to start and be committed to in next financial year to reduce the deficit sufficiently by the following financial year. Eisiau dod i mewn ar ateb i Brian. Mae hwn i fyny drafodaeth efo caderyddion uchaf ac yna efo chi'r aelodau. Argymelliad i bod mi yn symud yn eitha sydyn, achos un gonfawr sgen sgynnon ni, ac os nad yn ni'n gwneud hynny, ar ôl i gweithio dweud bod o'n bosib yn ni'n fflat am tan Ebrill 27, dwi'n meddwl fydden ni yn wastio arian. Os da ni'n cymryd penderfyniad anodd, waeth i wneud yn gynt na hwyrach. Dwi'n eisiau dod i mewn? Iawn. John? Dwi'n symud Jonathan. Da ni'n defnyddio rwan lawer iawn o unigolion cwmnïau allanol. Faint o fwy ydy hynny o'r gost ac ydy o fewn yn yr costau yma? Pan ti'n defnyddio cwmnïau allanol hytrach nag staff fewnol? Dwi'n ffigr yna. Ie. Gwneud yn byd dan yna. Mae'r tanwariant yn y swyddi, mae'n gorwariant yn y dalion bobl llanol. Ie. Hira mynd, yn y swyddi. Os gen ti mewnol, mae gen o'n troli efo. Mae'n iawn allanol, ond i bydd ar cwmni efo yn charge o dydy. Mae'n allan o'r control mewn ffordd, mae'n anoddach. Dwi'n meddwl gos effeithiol yn neud o'n dymor hir. Ond mae'n effeithion mewnol efo'r swyddi gwag, mae'n ambell i swyddog sydd yn gweithio wrach 4 diwrnod lle mae'r swydd dal yn braidd llawer amser sydd yna chydig bach o surplus da ni'n gallu defnyddio fan'na. Dwi'n gobeithio, unwaith da ni'n gallu llenwi'r swyddi yna, dwi'n dal yn os yna hwnni, da ni'n strygl yn y ddau. Diolch John. Benderfynedig o gael wneud o lot o waith i wneud yn diwedd y gan di'r geiniog yn hwnnw.
So fydd yna waith Dipyn o her i cadeirydd newydd, swn i'n dweud. Ia, yn sicir. Iawn, diolch yn fawr chi, a diolch i gyd am gyfrannu hwnna eitem da ni'n mynd licio drafod, ond yn anffodus, yr oes sydd ohoni heddiw yma, ein galad iawn ar bawb yn bob man ag yn iawn. Eitem 7 lle, adroddiad blynyddol uned archwilio mewnol 22-23. Bleddyn sy'n dod i mewn ar hwn ia? Ie, Champion. Hei, bord da bawb. Bleddyn. Ie, so bleddyn dwi yma ran luned sef y pennaeth archwilio mewnol, lle. So be gynna i chi di'r adroddiad blynyddol y pennaeth archwilio mewnol am 22-23. Mae'r adroddiad yn rhoi bach o gefndir i chi am rôl archwilio mewnol yn ogystal â rhoi crynodeb o'r gwaith cynhalwydd gynna ni yn 22-23 a'r hyn da ni'n bwriadu wneud yn 23-24. So, wrth edrych yn ôl ar 22-23, yn seiliedig ar y gwaith cynhalwyd, yn ei barn ni mae gan yr awdurdod fframwaith gadarn o reolaeth mewnol a mae'r adroddiadau, yr archwiliadau nath ni'n neud i weld ar ddiwedd yr adroddiad yma lle. A fel gwelwch mae 2 archwiliad wedi derbyn barn uchal a 1 wedi cael barn digonol. Mae rhan 3 yn dangos cynllun ar gyfer 23-24, sef trefniadau cyfathrebu, gwasanaeth cynllunio, partneriaeth, tirwedd y carneddau a cefnogaeth i aelodau yn ogystal â'r darpariaeth arferol ar gyfer gwaith dilyniant, ond gallu newid. Ie, felly sy'n unol ar safon archwilio mewnol y sector gyhoeddus gofyn i chi derbyn yr adroddiad blynyddol a cymrydwyo'r cynllun ar gyfer blwyddyn yma 23-24, ond dwi'n hapus i atab unrhyw gwestiynau ydych chi efo os o gwbl hi. Iawn, diolch Bleddyn. Sgyn rhywun gwestiwn i Bleddyn? Sgwch dda? Pawb yn hapus efo adroddiad Bleddyn am Tim efo yma. Tim, ti eisiau dod mewn? John, dyn ia? O'n i jyst edrych ar y tudalen 37 ar yr hyfforddiant gorfodol. Mae'r yn paragraff 5.1, mae'n rhoi'r canran o bobl sydd o staff a aelodau sydd wedi wneud yr hyfforddiant yma. A mae'n amlwg mae'n rhywbeth da ni'n neud oherwydd da ni angen neud o i reoli risgiau a neud sicr bod ni'n cadw ni'n staff yn staff a system yn ei staff. Cwestiwn mwy i'r reolwyr na Bleddyn efallai mae o, ond pa camau da ni'n cymeryd i mynd ar ôl y bobl yma sydd ddim yn neud y waith na sydd ddim yn cwblhau hein. Oherwydd yn amlwg, da ni'n cyfran hynna, da ni'n neud sicr bod ni'n saff fel gorff os da ni'n neud hein. Rach i ti fo'n cael tyllen yn ystod dwi, ond da ni yn cloi staff allan o'i cyfrifon. Ni'n gwneud o. Ni'n cael ei monitro gyda ni yn achlysurol. Rai fi ddweud, chi fy'n aelodau di'r sala hyd yn hyn. Sori. Os da chi'n dweud o gnewch o hwnnw. Ie, oce. A dim bosib i fynd efo'r grŵp, so, os da ma'n efo cyflwyr, mae'n y grŵp yn neud o, sa'ch da rhwng neud o fel unigolion, achos... Oedd o'r leid. Ie, dwi'n bod ni, ia. Dwi'n cymryd ti'n gwneud o, John. Nadw. Nadw. Oes e'n gyfadde. Gweithredu ar y cloedd i allan o. Ie, pan wedi cael un osgyn y cwbl gorau, drwy'r cyngor Gwynedd ar ddweud esom. Gwan, sy'n ddim yn? Do, dwi'n dweud. Bob tair blynedd da chi'n gorau wneud, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl. Oherwydd bod y risg yn gyfarol.Lla'n gwybod. Ond, Dwi'n wedi gwneud ffrindio. Dwi'n o safbwynt staff, mae'r ban, da ni fel rholwyr llinell yn cael rhybuddio o'r staff sydd ddim wedi wneud o. Ac weithiau mae yna resymau arbennig dros bod nhw wedi wneud o. Mae yna rhaid staff ar gyfnod salwch i'r dymor ac yn amgylchiadau yna. Dwi'n defnyddio am discretion ac yn dweud fel mae'n gamru bell i dweud nhw allan
o'r system yn gyfan gwbl. Ond gyda gweddill y staff, da ni yn dwi'n cael cyfarfodydd efo NIA yn IT ac da ni'n dod i'r casgliad o ddysg dewis. Fel arfer, unwaith maen nhw wedi cael eu gloi allan, mae yna symudiad i gysylltu ar gyfer cwblhau'r cyrsiau. Ond mae o'n dibynol ar y staff. Da ni hefyd wedi cydnabod bod yna rei staff lle mae'n edrych isel, a wedyn so da ni wedi dweud bod mae'n angen iddyn nhw a gymryd y cyrsiau. Dal yn bodoli, ond mae'r refresher yn dod dipyn llai na o ryw 2-3 blynedd dibynnu ar y raddau swydd. Jyst mynd yn ôl i'r aelodau ochr yna hefyd. Falle mae syniad John ddim yn un drwg, 30 awr fel bod ar un diwrnod drwyddo fo. A fes hwnna'n cael yr un effaith bod bobl wedi gael ei fforddi ynddo fo. Os yw pawb sy'n bod yn ydych yn cofiwch da. Rhaid neu bod. Jo, should you mewn? Yeah, diolch. I've just completed mine. Really simple. I had to get the password reset through IT because I hadn't been on there before. But what stopped me doing it initially was it just comes up headed cybercrime, and I thought it was a scam. So I didn't. So I didn't open it. So had it come from Anwen or come from someone that I recognised, I probably would have opened it sooner. But that's why. So whether that's affecting other people as well, I don't know. But it didn't take very long at all once I actually got in there. Diolch o. Edgar? ELMS, mae di hwn, ie? Ie. O, dwi wedi gyda. Nes i'n ffonio Anwen i ofyn o'n i wedi gwneud nhw gyd, ta 3 gyd. Mae'n eitha hawdd i wneud, a mae rhywbeth wedi chi'n wneud eich hun. Dwi'n meddwl bod chi angen fod mewn sefyll. Dwi'n meddwl haws i wneud eich hun, ar y ffordd mae'n glis i ti. Unig reswm nes i ddweud hynny, dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni gyd yn neud o. A os da ni gael draffaeth i wneud o. Yr outcome di'r peth bwysig bod ni gyd wedi gael y fforiau. Os ydych chi eisiau help, mae Rob yma cyn bob un cyfarfod. Fedrwch chi ofyn iddo fo. Ac fedrwch chi drafod y syniad. Os ydych chi eisiau clwbio fyny fel grŵp, os ydych chi'n gallu trafod o fo. So'r ffordd o wneud hynna. Ond mae'n anodd athrisiad i unrhyw broblam o safbwynt technolog o bobl. Diolch i wan. A atgoffa ni gyd i orffan y cwrs ma fo'n gilydd neu fel unigolion lly. Felly, sgolwch yr A. Reit, oce. Da ni pawb yn hapus ar ôl yr eitem yna wan ta. A ni mlaen i eitem 8 wan. Arad? Siarad cymesiad. Dwi'n mynd i bach siarad cymesiad. Diolch fawr, John. Ia. I pawb yn hapus o'r agweithiad? Dyn, dangos iawn. Diolch fawr o pawb yn ydol. Oce. Na ni, diolch fawr iawn chi. Na ni, reit. Oce. Mae ni eitem 8 sydd arall cyfeirio incwm. Emyr, chdi sy'n arwain ar hwnnia? Ia, perthnasol iawn. Dwi'n gofio yn gorffennaf nath ni dderbyn adroddiad gen Archwilio Cymru. Da ni fel swyddogion wedi dechrau ar y gwaith, ond da ni wedi methu cwblhau y gwaith. Jyst adroddiad i ddiwedd ar y lle ar hynny, diolch. Ar yr adroddiad unigol, mae'n 2 argymelliad i'r awdurdod, sef i ddefnyddio'r fferyn hunad arfarnu. Dwi wedi llenwi hwnna iawn ar gyfer yr awdurdod. A hefyd gofyn i ni ddefnyddio mesuryddion campus a llywodraethau ar incwm. Mae hwnna hyd i ddweud gwir mewn lle gyda ni yr unig beth ydy o, dydy o'n dacus mewn un dogfen. Mae'n ffri'n bwysig neu beidio sydd. Ydyn yr ail argymelliad o ddarpast yn y bwlch a bwrdd glas wedi ystyried y materion a ddyn adroddiad i gweithgor Ionawr i chi a gasgliadau bwrdd glas ar y busnes model. Reswm dwi'n adrodd bod ni ddim wedi cwblhau y gwaith ydy bod yna adroddiad cenedlaethol yr allan ar y 3 parc ac yna ofyn penodol yn fanno i'r Llywodraeth Cymru reid arweiniad i ni ar weledigaeth, lefel o risg, pa gymorth yn y parciau'n gael sgiliau lefel mae'n wneud o.
Dwi wedi bod mewn 2 gyfarfod efo'r swyddogion ers derbyn y cyfarfod. Dim sôn am arweiniad, nath y gweinidog sôn y llun pa mor bwysig ydy arallgyfeirio incwm, a sôn am hynna, ond dim rhaid cyfeiriad i ni. Felly, yn absenoldeb yr cyfeiriad na gan Llywodraeth Cymru, dwi'n mynd i wedi orffen y gwaith, ond dwi'n wedi gorffen y gwaith fel swyddogion. A fydd ar ffeil yn barod os yw'r Chwilio Cymru ddod i fewn, eisiau weld o chi. A mae rhai o fyny dan o. Dwi wedi cynnwys yr adroddiad ar y cyfeiriad incwm ar gyfer y 3 parc yn dim ond byd diwedd chi sut da ni wedi gallu symud hwn ymlaen ac am bod ni wedi oedi arno. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Brian, eisiau dod i mewn? Thank you, Chair. Thinking about the first recommendation and the lack of guidance you just emphasised, obviously officers will continue to give some thinking. Is there the intention to expand the level of that thinking into members through a sort of task and finish before we get to any further, or what do you see as the process? Because if we wait for the national guidance, whilst we don't want to waste a lot of time, I think if that guidance is going to not be forthcoming, we need to be developing our own thinking in terms of how we want to see the income gaps of the future fulfilled, which some may be able to come from internally, but if you keep cutting, you end up with nothing left. So maybe we do need to take that on board and give some of our own thinking into that. I don't know what consideration have been given to that. Dwi'n meddwl wedyn ni'n gwneud y ddau beth, ond wedyn ni'n gwneud y ddau beth yn y gilydd. Dwi'n gan bobl ni ddod o fo i aelodau i ystyried. Mae'n chdi bach mwy o waith yno ar swyddogion gyntaf. Ni all peth o'r gwaith o'r nofer mewn diffyg canllawiau gan Llywodraeth Cymru. Ond i fod yn onest efo chi, sbio 2-3 blynedd nesaf, the capacity staff yna, fydd y revenue ddim yna, fydd y cyfala ddim yna i beintro. A mae yna fater ydy o yn faes da ni gallu gwneud yn gyfreithlon ac yn dyna. Felly, dwi'n meddwl ddylen ni ystyried o fel rhan o'r pecyn i gyfarch yr 870 o filoedd. Ond dwi ddim yn hyderus iawn gawn ni arweiniad gan Llywodraeth Cymru ar hyn. So, wrach wnawn ni drafod o efo caderyddion yn y flwyddyn newydd i gael gweld sut da ni'n symud ymlaen. Ond yn y sicr, mae yna ddigon yn y toolkit i feireinio sut da ni'n gwneud yn meysydd parcio, sut da ni'n gwneud yn canolfan gwybodaeth ar ysgol yn y blaen sydd. A mae'n egwyddorion ychwanegol yma, sef fel mae'n soldeb rhai pethau sydd. Da ni yn gwneud rhain, da ni'n disgwyl yn lawr. Ni fedrwn ni dacluso beth da ni'n gwneud i fyny. Eitha helaeth. Diolch yn fawr. Tim, eisiau? Gwbl o bethau. Hollol iawn, dwi'n cytuno 100%, mae rhaid i ni cael y ffiniau i be da ni'n gallu gwneud gan y Llywodraeth. Os da ni'n dechrau meddwl gormod cyn hynny, a da ni'n tu allan i'r ffiniau mae'r Llywodraeth yn weld fel proper, da ni wedi wastraffu amser. Ond i fi, dwi'n cael brofiad o hwn yn cyfoeth lle wedi cael yr un instructions gan y Llywodraeth yn dweud byddwch mwy masnachol. Sgynnu ni ddim miliwn o dyna eisiau goed i werthu'r blwyddyn. As dwi'n gwybod os gynnu'r sgiliau i mynd yn bellach i mewn i sefyll fel gorff, na'r adnoddau o ran pobl. Felly, dwi'n meddwl i fi, mae rhaid i ni symud ymlaen. Dwi'n meddwl dylswn ni gael hwn pan da ni'n gallu yn un lle mae gen ni strategaeth a da ni'n gwybod beth yw'r ffiniau rownd o fo, gan y Llywodraeth. Wedyn, da ni eisiau'r adnoddau dynol i gallu gwneud hyn. Mae'r meddylfryd o gweithio masnachol yn eitha wahanol i'r un mae Parc Genedlaethol di meddwl amdani i ddechrau. Felly, da chi eisiau bobl efo'r meddylfryd yma i mewn
ac efallai gweithio efo bobl eraill fel cyfaith naturiol i weld be dyn ni'n gallu gwneud ar y cyd yn y dyfodol, oherwydd mae'r dyfodol sy'n dod yn y meddwl fi ar ôl glwed beth dwi wedi glywed heddiw a glwed gan y gweinidog yn golygu mae rhaid i ni bod dipyn bach mwy masnachol, cael mwy o bres i mewn o ffynhonnell wahanol. Da ni gyd yn clywed am yr lefi a bethau fel yna, mae hwn yn rhywbeth arall, ond hefyd edrych i mewn a cael cyfarfod ar drafodaeth galed efo'r Llywodraeth ynglŷn â pres preifat. Mae'r parciau dros y ffin yn gwneud lot mwy o bres preifat. Dy'r Llywodraeth ddim o blaid hynny yn Cymru. Yn amseroedd galed, mae'n rhaid gwneud penderfyniadau galed, ac dwi'n meddwl ddylswn ni bwysio hwnna'n galetach i cael newid os da ni'n gallu allan o bobl. Diolch. Diolch, Tim. Joe? No, I agree with that. I agree with that, Chair. That's exactly really what I was asking, was how soon do we need to get on with our initial thinking on that, and I'd support what Tim's saying there. Thank you, Brian. Thank you. Joe, do you want to come in? You've got a hand up. Llaw i ni. Na, dwi'n meddwl mae llaw ar y sgrin. Llaw ar y sgrin, llaw. Na, ddim yn llaw cwestiwn. Oce, diolch. John, ti eisiau dod mewn? Ie, mae'n amser andol o'n blaen ni, dim yn mynd i wertha fo'r blynedd. Felly mae'n rhaid rhywun edrych ar bob peth. Felly rwy'n ddim trwy'n drwy garreg ebys roi. So mae'n ffordd, oes yna rhywbeth arall allan ni all y gywiro sy'n rhywle arall allan ni sawi arian. So, Llyn Tegid, mae'n lle yn fwrlwm yr hana. Ei ddim yn dweud, mae'n joc efo'n sôn am barcio car ar hana. Wel, oes yna rhywbeth arall fedra ni'n dweud yma na. Dymarwch efo'r reit ddysgu, mae hwn yn y parc, wedi mi ar llefydd yna. Oes yna rhywbeth fedra ni'n ddysgu o barcio eraill, mwyn creu incwm hefyd. So, mae'n gofyn i'r swyddogion sy'n gweithio, yn nhw sy'n bob dydd e. Mae'r wardeiniad yn cerdded drwy dydd, yn gofyn yn nhw, dyn nhw'n siomwy adnoddau, mae'n gyda i adnoddau, sy'n nhw cyfyra gyda nhw. A wedyn rhywun gwahanol adnannau siarad efo'r bobl sy'n gweithio iddo ni, a mi gwni lot o syniadau gyda nhw. Mae'n bwysig o'n i'n gwrando ar y syniadau yna hefyd, a dod ag un i mlaen. Neu maen nhw'n gael llon bol i weld, dwi'n gwrando ar y pwrpas i ddweud ffordd i arall gyfeiriad, y be newid. Yn hanfodol bwysig o'n i'n cychwyn ar gwylod hefyd, a cael syniadau fan ni. A gweld os ewyn i fyny, heb a fydd y gos, dim yn uchel, achos y adnoddau sy'n gynnu'n barod ydy. Gawch chi sôn am barcio genedlaethol eraill yn yr adroddiad ar chwilio Cymru, mae yna 2 achos maen nhw wedi cyfeirio ato. So un yn y llynnoedd, maen nhw'n rhedeg o dellu draws yn y bwlch, ond dipyn mwy ar lan y llyn. A bod ni'n cael trafodaethau'n aml iawn efo Bishop Leith y Prifeithredwr yma, sut mae hynny'n mynd, ond gyfrol dan cwntar o, dim rili yn gwneud gwahaniaeth yn y faint o arian sydd oedd. Mae'r lle'n rhedeg ei hun. Ond ffordd y gyfnod o'r dres, gyflawn. Wedyn, ni'n gael sgwrs efo Trevor Beatty yn South Downs, a os chi'n darllen y drodiad yna, os yna un ceiniawr wedi cael ei godi yn y ces ydy yna. Dwi'n dweud mae ces yn ei ar adeilad, ond drwy'r parc i gyd. Dwi'n sicr o'n edrych pethau fedryd rhywun dweud i arallgyfeirio ar y mwyn. Da ni fel arbed o ddwyfod, so da ni'n bod Byddwn ni'n gawr yn nesaf, os gwni fath wedi wedyn, dyn nhw'n deud y byd, bydd o lawr fydd o. Mae'n rhaid mynd i'r wyddau, mae'n rhaid fynd i fethu. Mae'n rhaid ti arall gyfeirio, mae'n rhaid ti newid y stael ydi. Os wyt ti'n siarad ar ymlaen, mae'n rhaid i'r parcio neu fath, mae'n rhaid newid y ffordd i gweithredu fynd. Dyn ni ddim yn mynd i'r wyddau chwaith. Achos, efo cymaru parcio, mae gyd yn dibynnu pa seta gath y parcio etifeddu ac yn ei creu 95. Da ni wedi bod yn gymarol lwcus i Corea Banan, gan ni sydd parcio sy'n dod o lot o... Ond hefyd, da ni wedi garol o fel gos yn y bwch, sydd yn costi rhywbeth. So, mae yna rationalisation sydd digwydd. Mae yna wersi wrach i'w dysgu, ond da ni'n bell iawn o'n gilydd yn y math o seta da ni'n redeg. Ni eisiau rhywun sylwad arall gramateg yn gael. Dwi'n meddwl bod, wel, mae'n rhaid i edrych arno fo, mae'r llywodraeth yn dweud bod rhaid ni. Sgyn i'n byd yn erbyn hynny, ond y peth pwysica rwan, fel Emyr yn dweud bod o eisiau torri, wneud y toriadau yn gynnar, mae'n bwysig iawn bod chi'n wneud y toriadau yn gynnar.
Achos os da chi yn dechrau sbio arno fo bod da chi yn union mae'n da chi'n gael o arian ar ddiwedd y flwyddyn a beth sydd gynnoch chi, de? Ebe chi ddod i reid hynna mewn lle, fydd yna flwyddyn yn mynd heibio i gyd a fydd yn adio i ddylad sgynnoch chi wedyn. Da chi'n cario'r ddylad yna am flynyddoedd wedyn, achos un os da chi'n cael cynnig yn 2017 fel o'ch chi'n deud, a hwnna'n dal y ddylad gynnoch chi. Dim ond bwysig bod hwnnw'n cael ei wneud mor gynnar a sydd bosib. Diolch yn fawr. A ni, diolch yn fawr chi. Rhaid gymellion ydy 3.1, 3.2 a 3.3. I pawb yn hapus i dderbyn yr... Wel, chi'n nodi hefyd y cynnydd ers i sgwennu'r adroddiad yma. Mi ydyn ni wedi gwneud fel swyddogion y twll sy'n hyn ar y farn. Jyst yn nodi am hynny. Iawn, diolch. Ond sy'n licio'n rhywbeth lle, bod ni dal edrych ar oedd ar y llwyra. Sy'n eisiau gadael o... Dyna beth yw'r twll. Ie, mae'n bwysig oedd e'n dal ar efo hyd ydy. Diolch yn fawr chi wedyn. I pawb ddangos os yw'n hapus i dderbyn yr argymellion, tas gwelwch dda? Na ni, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Iawn, ar y ffordd, diolch yn fawr. Na ni, so ymlaen i eitem 9 wan ia. Rhaglen waith corfforaethol 22-23. A Iwan, ti eisiau adrodd ar hwnna, please? Ie, diolch yn fawr. So mae'r hwn yn adrodd ar yr cynnydd yn ystod cyntaf a'r ail a hefyd trigystion berthnasol. Mae'r fformat o sgwrs yn gyfarwydd erbyn wan, sef mae yna honiad y traffig yn dangos sut mae'r gweithredoedd yn mynd yn ei blaenau, a mae hwnna'n dechrau efo'r rhaglen ei hun a'r dudalen 4 ymlaen. Da ni hefyd ar dudalen, mi welwch chi fyna efo'r rhaglen waith, mae'n ambell i rocking glas, efo'r rhif arno fo, a wedyn mae hwnna'n cyfeirio nôl at atodiad 1 efo'r adroddiad, sef dudalen 18. Mae hwnna'n gosod allan ar llythyr cylch gwaith yn y derbyn gan Llywodraeth Cymru, ar rhaglen waith corfforaethol yn bwysig iawn i rheina. Fel arfer, da ni'n mynd trwy nhw fesul a dudalen, ond ar neges, so ni'n overacting mewn ffordd neges yn y gyrraedd ydy. Gweithio'r ffordd da ni wedi glywed heddiw ma'n sefyllfa ariannol yr awdurdod, mae'n amlwg bod yna lawer iawn o waith da yn parhau fynd yn ei flaen, ac mi welwch chi hynna o'r goleuadau traffig sydd ar y rhaglen waith, gyda'r mwyafrif ohonyn nhw'n wyrdd wedyn. Dwi'n meddwl sy'n ni bod ni'n rhan gyfer yn staff bod nhw'n wedi parhau yn yr sefyllfa anodd maen nhw'n wynebu. Fel arfer, os ni'n cychwyn ydyn ar dudalen 44. Ie, na fo. A dwi'n sach chi jyst yn codi'ch llaw fel da ni'n mynd trwy nhw'n mesul dudalen. Na di, ti'n mynd trwy nhw'n mesul, ti'n mynd trwy nhw'n mesul. Na fo. Na fo, oce. Tudalen 44. A mae Brian yn y lawn. Sori, Brian. Na, oce. Oce. Ia, Brian, champion. 44, a dyn 45. 46. 47. 48. 49. A Felix efo llaw fyny. Gilydd. Ar pa bwynt sydd yn mewn, gilydd? Just cwestiwn sydyn, stela 69, ynglyn â'r 2 bwynt ar effeithiolrwydd ynni a datblygu cynllun gweithredu teiledig ar argymhellion astudiaeth carbon i eryri fod yn neutral o ran carbon. Mae hein yn dargedau heriol ac wrth gwrs maen nhw'n dargedau sy'n cydfyd â targedau Llywodraeth Cymru. Just cwestiwn sydyn, sôn am yr adeiladau sy'n berchen i y parc. Da ni'n sôn am yr ysgwrn a adeiladau'r swyddfa. Di tan y bwlch yn gynwysedig yn hwnna? Yn y pwynt ac 2.2. Dwi'n meddwl, mae plas yn fwlch yn cyfri am hanner oed troed adeiladau'r awdurdod. Reit, ie.
Be mae'n adrodd yn ôl, be mae'n dod yn adrodd yn ôl o fanna, di be da ni di arbad. Ond da ni yn cynnwys fath yn y bwlch yn y berod. Ie, oce, diolch. Iawn, diolch Dili. Diolch yn fawr. Reit, a ni ymlaen, ychydig nawr, ni fanna, ymlaen i 70. 71. 72. 73. 74. 75. John Pugh. Ie, 75. Mynd i afel a... Yes, please, Chair. Sorry. My question relates to AC 5.1, the sonar. I'm sorry, Councillor John Pugh had raised his hand beforehand. So, I'll call you in a minute, Brian. John's first, and then you're the next, John. Okay, Brian. Thank you. Ie, mynd i'r afel ar dirwyad mewn natur. Gweld oedd y wyrdd. Wel, mae bob adroddiad wedi gweld fod y dirwyad yn llai ac yn gweithygu a fod o ddim yn gwella. Mae pawb a'i resymau pawb wrth gwrs. Ond, ia, a dyn ni wedi gwneud rhai digon caled, neu ydyn nhw wedi rhoi yn gwyrdd yn fwy'n delisir ran. Ar pa i fynd yn smewnad i beisiar fod o wyrdd? Dydy hwnna yn ôl a traffig ar gyflwr natur. Mae'n ôl a traffig ar gweithgaredd da ni wedi gytuno i wneud. Ie, ydy'r gwaith... Ydy'r gweithgaredd yna wedi wella fo'n hyn? Ie. Amser ni ddweud. Ie. Ti'n dod sut fydda ni wedi fod o wyrdd a ddylad yn amber, da ddim siŵr eto. Y trefna gwyrdd efo... Mae'n sy'n fod o wyrdd, ti'n gael mynd, as da'n amber, ti'n siŵr ydi o yn gweithio neu ddim. Be da ni fesur yma, os da ni wedi cytuno rhyw gynllun, a bod ni wedi bod y cynllun yn cael ei wireddu, ond mae'n dod yn wyrdd. Ond os ni feddwl bod rhan o'r cynllun yna, mi os yna, mi os nhw'n edrych ar pa effaith o'r cynllun wedi cael yn y hir dymor, ond o safbwynt y gwaith wedi cael ei gyflawni, mi fysa hwnna'n dal yn wyrdd yn yr achos yma. Dyna'r rhaglen waith corfforaethol ar gyfer y flwyddyn da ni'n edrych ar. Ac o'n amber, os ddim yn siŵr eto, ffordd mae'n mynd i fynd. Be ti'n chwilio amdano, John? Wedi fynd yn cyflwr y parc? Ie. Doddiad cynllun rheolus y parc? Y picture? Ie, y picture mawr, ie. Mae hwn yn fwy ffocws yna. Diolch, John. Brian, would you like to come in? Thank you, Chair. My question relates to the same point to do with the sonar report. I see that the action plan timetable is for March 2024 in terms of the plan in terms of what we propose to do, and the Greens suggest that we're on course for getting that plan developed. I don't recall having had a detailed discussion either in working group or committee in recent times on the state of the Natural Resources Report and the associated action plan. And I agree with John in the sense that we understand both with the climate change and the general biodiversity threats that are on at the moment, and bearing in mind that this is a significant element of our primary purpose, number one, I do think it's perhaps time that this comes back to the authority, perhaps first in a working group where we can get a better understanding of what the state of the natural resources are and the actions that we propose to take, with additional external input from others such as National Resources Wales or others, into getting our heads around whether we feel we're tackling that sufficient and maybe what else we ought to be doing or involved with others. So I think that's not for debate today, perhaps, in terms of the detail, but in principle of taking that forward in the not too distant future, my personal view is it's something we should be doing. Thank you, Brian. And Joe, Iwan? Yeah, John, John, it's that. Ni'n hapus i gael gair o'r pennaeth perthnasol yn ddilchyn a mwyn rhywbeth os bydd i fi o'r
Jyst yn gael ei wneud ar cynlluniau. Chairman, could the mic be moved? The translator can't hear John. Sorry, mae'r meic efo symbol yn ymwneud. Ia, diolch. Na i gael gair efo'r Rhys y pennaeth perthnasol fan'na a ia, na ni gynllunio dwi'n meddwl dod â ryw bapur i weithgor yn y Gwanwyn a beth sydd yn digwydd a beth yw'r cynnydd ac yn y blaen. Iawn, happy with that, Brian? Thank you, Chair. Okay, thank you. Tim? Gan i meic yn ôl i chdi, Tim. Gai argymell bod mawrth nesaf pan mae'r adroddiad yma wedi cael ei gwblhau, falle ar ôl hynny fysa'r amser i gael be mae Brian yn awgymell i'r gweill, i'r gweithgor o beth yna. Fysa treulio amser yn drafod hwn, dwi'n cytuno'n llwyr o be mae John yn dweud, a dwi'n efo Brian hefyd ar hyn. Dwi'n meddwl da ni eisiau rhoi amser ar hwn. Mae'n pwysig dros ben i ni. Mae natur yn y parc genedlaethol ddim lle ddylse fod o bell ffordd. Cam nesa, os o'n i gael adroddiad yma o flaen ni, yn ymateb i sôn ar, wedyn yn y Gwanwyn cael mewnbwn o pwy bynnag sy'n gallu adio'r trafodaeth, ddim jyst i troi fyny a eistedd mewn i adio'r trafodaeth a symud ymlaen, ond mi o'n ar Mawrth Ebrill nesa, pan mae gen i'r adroddiad i'r amser i wneud hyn. Diolch Tim, na ni di roed y sylwadau mewn lawr rwan. Sorry? Sorry, Dilwyn? Jyst cwestiwn sydyn tra mae pwnc yma'n gael ei drafod efo dirwriad mewn natur ac yn y blaen. Oes na rhywfaint o drafodaethau yn ei cael hefo'r undebau amaethyddol? Pan mae'r pethau fel hyn yn cael ei ystyried? Oes? O, da iawn. Da ni'n gynnal yn gorau blynyddol efo nhw. O, da iawn. Da ni'n trafod materion polisi o bwys. Ia. Rhys o'n yn wrth i'n ymgynghori ar strategaeth goed ar hynny. Ia. Ern. Sut da ni'n cadw cydbwysedd rhwng cadw tirwedd a gwarchod unedau cyflwys. So mae'r unedau'n gael flens o'n llawn. O, da iawn. Edgar, o ti eisiau mewn? Na. Mae'n sôn Dilwyn a ni siopio. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi gyd. So da ni mlaen wedyn i tudalen 75, ia? Oce, so 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. Brian. Thank you, Chair. Item CC 3.2 to do with the greener transport. I notice we've got a subset yellow blob against work with Transport for Wales to develop the parking and transport delivery plan. When we had the report, I don't know when it will be now, probably a couple of years ago, from the external consultant and associates on the green plan, there were a number of suggestions there about the delivery group and the formation of a separate company and various other things that would be associated with that. Clearly, like the last point, this is a significant element when we look at the carbon strategy, the transport element of visitors is a very high proportion of the overall impact of the national park and the promotion that we do to attract people here. So the fact that down at the bottom there, the delivery group hasn't met since April 2023 is somewhat concerning because I would have thought we required a bit more momentum. The start is great, but there was a lot more in that report suggesting that we could do to basically bring about some significant change. So I wonder what's being done to, whilst Transport for Wales are leading on this, I'm wondering what way we can
we can do to encourage them and others to move things forward at with a bit more momentum. Thank you, Brian. Diolch, Brian. Now, dwi'n bwysig athro lawn. Jonathan? Yeah. Basio meic i Jonathan, please, yeah. Iawn. Diolch, Jonathan. Pwynt da iawn gan Brian yn fan'na, dwi'n cytuno fo'r egwyddor. I ni ddod o'r fater yma i'r bwrdd, yn amlwg, da ni'n ddibynnol ar cyrff eraill i arwain arno fo, Trafnidiaeth Cymru yn benodol y Cynghora Sir hefyd. Felly fedrwn ni ceisio rhoi mwy o bwysau arnyn nhw, oherwydd mae yna 2 gynllun ar y gweill i'w gael ei adolygu fel da ni'n gwybod o gwmpas y flwyddyn nesaf yma, sef cynllun Eryri ac cynllun datblygu lleol hefyd, ac yn amlwg mi fydd yna benderfyniadau pwysig i wneud yn heina o ran trafnidiaeth ac yn y blaen, felly gallwn ni ddefnyddio heina i roi pwysau ar y partneriaid craidd yma i geisio symud y penderfyniadau ac yr agenda yma ymlaen, felly o'n i'n neud hynna. Is another forum perhaps in relation to that, I don't know whether we are, but with our ongoing discussions with ministers about what they want us to achieve, where we don't have the lever, and those levers that you mentioned, Jonathan, are absolutely vital, but is there any other way that through our relationship with the ministers and the role of national parks, somehow it's got to be joined up, and if it's outside our control, is that another avenue that we are using or could use to help get some more momentum into the equation? Fedrwn ni edrych fewn i hynna. Yn amlwg mae'r cydbwyllgor corfforaethol, y CJC, hefo y cynllun trafnidiaeth i wneud y fan'na. Eto, da ni ddim yn bartner craidd ar hwnna, ond mae hwnna wrach yn ffordd arall o roi pwysau i symud yr agenda yma ymlaen, ond dwi'n gwybod Emyr os mae yna... Dwi'n reoli Angela i gael diweddariad ar... Mae Angela'n gweithio. Thank you, Chair. Dwi'n ymwybodol mae Angela'n gweithio yn yr cysgodion ydyn ni'n galad iawn ac heb i gwaith calad hi efo Trafnidiaeth Cymru, fysa llawer o iawn o datblygiadau yma ddim wedi digwydd. So da ni wedi dylanwadu llawer iawn mwy wrach na fasa rhywun yn disgwyl o corff yn seis ni. Ond ar ddiwedd y dydd, da ni angen cydweithrediad gyda'r cyrff eraill. Ond y teimlad dwi'n gael ydy, mae yna symudiad yna. Da ni, enghraifft, dim ond ddoi gathon ni'r cadarnhad bod ni wedi ennill trwy Brydain gwobr arian ar gyfer y gwasanaeth bws y siarpau. That's good. Mae fath yna o gyhoeddusrwydd yn mynd i annog bobl i weld bod mae yna fydd y fama i gydweithio. Tim a John wedyn. O'n i am codi'r union un pwynt o dan 3.6 oherwydd mae wedi cael ei ailadrodd yn fan'na. Ac o'n brofiad fi a tre dod nôl o tre yn y Caerdydd, mae Trafnidiaeth i Gymru efo dipyn mwy o waith na just hwn. Ond i fi, mae hwn yn bwysig i symud ymlaen yn gyflym. Dwi'n meddwl mae Angela yn gweithio'n galed. Oes na opsiwn i gweithio yn lefel uwch yn Transfer Wales o trio symud ymlaen efo hwnna? Neu ydyn ni'n gwneud popeth da ni'n gallu efo hwn? Mae hwn yn rhywbeth sy'n gallu cael ei dal i fyny fel enghraifft o sut mae Gymru'n gallu gwneud bethau wahanol a sut da ni'n gallu helpu di-carboneiddio. Ond mae cael y cyfarfod dwytha'n Ebrill a dim llawer o symud ar ôl hynny yn diom digon da ar argyfwng hinsawdd sgan ni ar y foment. Da ni eisiau rhoi bach mwy o ynni a bach mwy o push i hwn dwi'n meddwl. Rwy'n beth sy'n creu gofyd i fi ydy bod y prif swyddogion da ni'n gweithio o Transfer Wales wedi newid yn y cyfnod yna. Bod Angela'n trio ail sefydlu'r grŵp. Sgynna i'n mynediad i'r swyddogion ar un o bryd. Diolch. John Pugh? Ie, a dyn ni'n gofod yn ffwrdd o'r carbon a CO2. Dwi'n faint o'r carbon sydd yn yr atmosffer. Dwi'n gwybod? Ne, 0.0
4. A wir, nitrogen. John, mae yna lot o waith gwahanol allan yn dweud, na. Hang on, mae 50% wedi codi eis 18, dechrau gan 1800s. A dyn ni'n neud, i fi, mae'n ddim bobl gyfoethog yn fwy gyfoethog, neu cwmniau mawr yn gyfoethog, a'r bobl clawd yn dotach, yna gwybod mae'n neud i fi, ydyn. Ac ydyn nhw'n gyntaf yn y lôn. I'r faes politicaidd o'n adwy o'n John yn sôn am hynny de. Ac yn ôl ydyn ni'n mynd i'r... O, mae'n dim ond 0.04 o'r atmosfer yn gerbyn, yn sôn am gwerthig yn eich ati, wel. Dwi'n meddwl bod yna ddadl gwyddonol o gwbl, mae'n cael effaith a mae'n cael effaith hefyd. A fydd o'n parhau i weithlygu os addan ni'n neud y bath amdano. Pobl plawd fydd yn cael ei effeithio mwy na bobl cyfoethog. Mae cyfoethog. I gallu osgoio. Mae rhaid cyfoethog yn gorffoedd ddocach. Nhw sydd yn y cymryd. Wel. Ilwyn? Wel ia, yn ôl, ia, ychwanegu beth sydd wedi cael ei wneud wan yn fanna hefyd. Fi am gynnau isio ddeud ochrau newid hynny gynta, ac o'n mi anghofio. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod o'n cael ei gofnodi yn llongyfarch ni chi ar y gwaith da chi wedi wneud o'r bwyd syrba. Gon mi anghofio dweud hynny. Ond ar dot hynny, beth sydd efo carbon yma, be sydd yn bryderu sofnadwy efo fo ydy y ffaith bod cwmnïau o tu allan i'r wlad yn medru dod yma, prynu tir, cael cymorth gyn Llywodraeth Cymru i wneud hynny, a bod y bydd i gyd yn mynd i lle mae'r cwmni'n sefydlog, sef tu allan i'r wlad, a dim bydd i ni yng Nghymru na. Dwi'n meddwl bod hynny yn warthus o beth. A mae eisiau bod yn ofalus rhag hynny. Ond jyst fel chwaraegiad i fi. Na, dwi'n cytuno ar hynna fo chi, Dilwyn. Iawn ta, oce. A ni mlaen i tudalen, a ni orffan tudalen 83 gynta. Jyst yn ôl i 81, sori, cylogi pobl ifanc. Gweld nhw ar oren, 81, cylogi pobl ifanc. Ia, 81. Ia, ydy, da ni ddim yn cael cyfarfod, mae Tracy Fierno ddim yn cael cyfarfod fel hwnnw. Ydy bosib symud hwn ymlaen er mwyn i cael gwybod beth sy'n digwydd? Gwybod bwysig gyfrifol am... Cyn mwyaf gig ar... Ia, wel beth sy'n to. Nodau cysidro manifesto ieuenctid drafft, ie? Ia, sy'n gallu cael to, wel sy'n digwydd i'r bydd. Dwi'n gwybod nes i holi, gael chydig bach wefanylion ar hwn. Ar hyn o bryd, da ni allan yn cael syniadau ar ysgolion. A wedyn, mi fydd... Dwi'n gyda'r allan sgrif yn hyn o'na. Yes, so ar hyn o bryd, da ni wedi cael barn arbennig yr addysg. Mae yna cyffredin yn gwmpas yr ysgolion i gael mewnbwn bobl ifanc. A'r bwriad ydy, fydd yna manifesto drafft wedyn yn mynd i'r aelodau erbyn Mawrth 2024. So dyna di'r meddylfryd sôl o gyda. Felly mae yna symudiadau pendant ar hwn, ond yn amlwg mae o'n felyn oherwydd mae'n amserlen yn nodi Medi 2023 a mae yna lithiant yn hynny. Iawn. Beth ydych chi eisiau cyfarfod? Ie, cyfarfod am bwysig efo fi ac Tracy fel arfer am dyma. Wel, mi wna'i ofyn hynna gael ei defnydd. Just gael rhyw updates. Wel, wna'i ofyn hynna gael ei defnydd. A fydd o'n diweddaru chi fel... Ie, beth sy'n digwydd. Tad o'n ôl fan yna gadael. O, diolch fawr, John. Diolch fawr. Reit, 86 o'n ni de. 86 speed yn yno. Sori, dwi'n gyffordd yn dwi ddim yn beth ymlaen, dwi'n dyn ôl i hwnna. 84 o'n ni de. Reit, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Ar 94,
yr eitem ola fan'na, sef gweithredu a monitro mesura yn y strategaeth ymgysylltu. Be mae'n ddarllen yn y Gymraeg, mae'n trigan cael ei gweithredu'n barhaus yn y strategaeth gyfathrebu, yn y sôn yma allan, yn cael ei monitro'n barhaus yn y strategaeth gyfathrebu. Ac mae hwnna ar gyfer yr adroddiad blynyddol fydd yn cael ei baratoi i chi erbyn Mawrth 2024. Oce, diolch yn fawr. So, tudalen 95, 96, 97. A ni'n ar atodiadau. Reit. Dim, reit. A'r argymhelliad ydy bod chi'n archwilio trafod yr rhaglen waith yn fwm. So dwi'n gofyn bod chi'n gytuno yn hynny. Pawb yn gytuno hynny, pawb ddangos os gwelwch yn dda. A ni i'r dim, diolch yn fawr, a diolch am yr adroddiad Iwan, diolch yn fawr iawn. Reit, ymlaen i eitem 10, Gwan, cynllun cydraddoldeb strategol adroddiad blynyddol. Bethan sy'n arwain i'r clwyn union, da ni gyd yn cydymdeimlo Bethan yn meddwl amdani yn amser yma. So mae Iwan a Nia yn cymryd yr eitem yma ymlaen. Diolch. Ie, diolch yn fawr. Na i ddechrau efo, na i gyflwyno'r adroddiad i chi, mae'n fawr. Fel sy'n cael ei ddweud, mae'n cael ei baratoi gan Bethan. Mae 1.1 o'r edrych i bach o'r cefndir i chi. 1.2 o'r adroddiad yn dweud mae'r rhaid i'r awdurdod cyhoeddus yng Nghymru baratoi adroddiad blynyddol erbyn 31 Mawrth o blwyddyn. A dyna di'r cynllun sydd ger bron chi yn yr atodiad. A'r argymhelliad yn fyr ydy bod cymeradwyr adroddiad blynyddol ar gyfer 2022-2023 gyhoeddi ar wefan yr awdurdod. Mi wnawn ni geisio ateb unrhyw gwestiynau sydd gennych chi, ond mae'n byr debyg fydda ni wrach yn gorfod nodi beth yw'r cwestiwn a dod yn ôl. Sy'n rhyw gwestiwn sydd ddim yn ymwneud efo adnoddau. Felly, dos o'r chi. Diolch yn fawr. Os yna fi'n arwys glwad, Tim, mi gychwyn. Jyst eisiau llongyfarch am adroddiad mor cymhwysol a yn ddiddorol iawn weld yr manylder o sut da ni'n ymateb i hwn a bod ni ar y blaen yn cynhyrchu adroddiad fel yma. Felly, ar da iawn i pawb sydd wneud a fysa'n jyst yn cefnogi yr argymell. A Siôn ymlaen i Bethan a'r tîm yn sicr, Tim. A ni, sa rhywun adra o ryw sylwynna, dim llaw i fyny neu byd o'na adra. So, a ni mlaen, lle? Ydw i pawb hapus? Gan i ddysgu, sy'n cael pleidlais ar yr argymhelliad. O'r argymhelliad, ia. Pawb ddangos bod nhw'n gytsi, Iwan? Bod ni'n cymeradwyr adroddiad blynyddol. Mae'n iawn. A bod yn iawn i ni'n gyhoeddi ar y wefan. Pawb yn hapus fyna. Na fo, i'r dim, dwi'n meddwl bod pawb wedi dweud yn gwyr. A ni, diolch o'r iawn, diolch Iwan. Diolch o'r. Eitem 11 gwan ta, adroddiad monitro blynyddol iechyd a diogelwch 22-23. A Nia, sy'n dod i mewn ar yr eitem yma, Ia? Nia? Ie, diolch yn fawr. Adolygiad, adroddiad monitro blynyddol iechyd a diogelwch 22-23. Dwi wedi newid y fformat ychydig tro hyn, yr un cyntaf dwi'n gyflwyno i chi a sy'n mi gael yng nghyflogi. Yn fras iawn, jyst i ddim, mae'r adroddiad hwn yn ymestyn tu hwnt i'r cyfnod adrodd am y flwyddyn 22-23 yma, mwyn i fi gallu jyst diweddaru'r Pwyllgor ar lle da ni anni hyd yma, achos mae yna lot o argymhellion di dod o i ni gael adolygiad iechyd a diogelwch. Felly'r cefndir ydy, da ni benderfynu bod angen adolygiad iechyd a diogelwch gan arbenigwr yn benodol, a nathon ni benodi Mike Roberts o adra yn Chwefror 23 i wneud yr adolygiad i ni. Newch chi weld yn darn 3, dwi wedi nodi fanna be ydy canfyddiadau ac argymhellion ddoth o'n sylw ni. Ar argymhelliad cryfa ddoth i'n sylw oedd dyla'r awdurdod gysidro swyddog iechyd a diogelwch mewnol. Mae Iwan di sôn yn barod pan ni'n sôn am swyddi bod ni wedi creu swydd newydd yn fanna mwyn i ni gallu cyrraedd yr argymhelliad yna cyn gyntaf a sy'n bosib. Yn dan 6, newch chi weld yr
hyfforddiant sydd mae aelod o staff wedi mynychu sydd i wneud a iechyd y diogelwch a fewn y cyfnod. A wedyn mae darn 7 yn sôn am y digwyddiadau a fewn y cyfnod. Wedyn yna o 10 damwain a fewn y cyfnod a 2 oedden ni gorau adrodd i ridor sef Reporting of Injuries, Diseases and Dangerous Occurrences Regulations 2013. Ac wedyn yn darn 9 dwi jyst yn danos y camau gymerwyd i leihau risg pellach o'r un digwyddiadau yn digwydd eto. Dyna fo, rili, os gen rhywun unrhyw gwestiwn ydych chi eisiau holi ar yr adroddiad? Diolch o'r iawn ti'n Ian, na ni arwain. Mae Tim efo cwestiwn, sgwrs dda? Diolch am adroddiad arbennig. Mae'n dda weld o. Mae phopeth yn yn ffantastig i fi. Dwi'n hapus iawn efo heblaw. Un dan bach yn paragraff 8 yn lun ar ridor o portable gynta a disgyn o'r tractor. Mae o'n ddeud yn y trydydd llinell gan ni fanna bod o'r syrfis ar y tractor wedi lapsio, ddim wedi cael ei wneud ers dipyn. Pa camau da ni wedi gymeryd neu sicr bod ein beirianna sy'n risg sylweddol i hynna yn cael ei edrych ar ôl a syrfisio. Oherwydd mae'r boi ma wedi slipio o'r tractor, siawns da oedd hwnna ddim byd i wneud o'r syrfisio. Mae'r oleo hydraulic yn sgwrtio bob fan, ond ddylsa hwnna gael ei edrych ar. Rai i gyfadda yna, hwn oedd yr unig offeryn o ddim wedi cael ei syrfisio. Rwy'n cyd. Y depo yn dod ella, depo Penrhyn a depo Cwm y Glo, mae bod dim i fan i nhw. Sgynna i'n esboniad pam bod peiriant wedi cael ei adael cyhyd efaw am y sawl oedd yn ei ddefnyddio wrth yn y ffordd. Ond da ni'n cymryd camau rwan i wneud sicr bod hwn ydy gyda newidiadau o'na stafio o blas ar y bwlch. Fel o'na hwn jyst ddithro a nath o'n ei weld bod yr angen yna. Da ni wedi cymryd canol priodol rwan, sef does ddim tractor yma. A does ddim offer sydd angen syrfisio o'r fath. Does ni'n dod i'r casged bod o ddim yn gwneud synwyr ariannol i gynnal o'r holl offer i un unigolyn. Mae sefyllfa'n drag gwahanol efo'n sefyllfa eraill sydd yn defnyddio peiriannau yn aml. Felly mae risg wedi diflannu o'r safle yma gymbyllad yma syrfis yn y gwestiwn. Hollol hapus yn ia, dwi'n cefnogi'r adroddiad. Diolch yn fawr. Mae gennym ni Dilwyn, Brian, a wedyn eich gari. Dilwyn. Ia, dwi'n cefnogi'r adroddiad wrth gwrs fwy. Mae o'n hanfodol bwysig. Ond yn sgil hyn hefyd ynde, paent o bwyslais sy'n cael ei roi a gyfrifoldeb unigolyn i edrych ar ôl i iechyd a diogelwch ei hun. Mae wedi mynd drwy fyd lle mae bob peth yn gorfod bod yn fai ar rywun arall. Ond mae yna adegau lle mae rhaid ni gyfrifoldeb os ni'n hynna. A dwi'n meddwl bod hwn yn wedi ystod yn mynd i fewn i gael swyddog diogelwch, iechyd a diogelwch, a dwi ddim yn erbyn hynny o gwbl. Paent o gyfrifoldeb sydd yn cael ei roi ar unigolion. Ydych chi'n dad beth dwi'n feddwl? Mae yna gyfrifoldeb ar yr unigolyn, wrth gwrs, ond mae yna hefyd gyfrifoldeb ar y nifer cyflogwr. Wrth gwrs, fel yna dwi'n gyfeirio. Gweithdrefna ni yn addas a bod ni'n lleihau y risgau sy'n bodoli i'n gweithwyr ni. A dyna di'r pwrpas tu ôl am swyddog iechyd diogelwch. Ia, dwi'n dallt hynny. Fel arfer, mae'n newyddgaredd os o'n ni'n gwneud yn mynd asesiad risg iddo fo. A mi oes yr asesiad risg yna yn pigo fyny beth sydd yn resymol i ni fel cyflogwr o dwi'n gwneud a beth ni'n disgwyl i'r gweithio bod yn gwneud. So mae wbeth sy'n cael ei wneud. Mae'n asesiad risg y fod wedi cael ei chyflawn. Be ydych chi'n clywed ar hwnna? O dan y ddeddf o iechyd diogelwch, gyfrifoldeb gyntaf yr unigolyn neu peth am ffordd saff.
Ond dilyn y canllawia. Unigolyn. Unigolyn, Yn ie. union, ia, dyna Ond pam dilyn y ni'n canllawia. Ond ydy unigolion i gyd yn gwybod hynny? Wel, fel swn nhw'n gwybod. Neu gyfrifoldeb, dyna'r pwynt dwi'n trio wneud. Ydyn nhw'n gwybod na cyfrifoldeb cyntaf, dyn arnyn nhw hunan, achos y sos o beth mynd rong, mae o'n dod lawr ar y dydod wedyn, dydy. Gyfrifoldeb ni ydy wneud sicr mae gan ni system a saff i weithio, a mae'r tecla maen nhw'n defnyddio rai addas i amddiffyn nhw, a reoli'n saff. Ie. Ond wedi cael hyfforddiant priodol ar gyfer Brian, Lisa? Thank you, Chairman, and thank you very much for the report. The detail is very welcome. I was somewhat shocked also to see the tractor incident and, support the discussion that was mentioned earlier on about the corrective actions and so on that are put in place. I would particularly support the appointment of the health and safety officer, whether it's full-time post, part-time post, I don't know, but I think it's very important for us as an organisation to have that. And speaking from my own personal experience in previous organisation, the benefit of having someone who's professionally trained in that area was actually very helpful across a number of different aspects of the work that we used to do, which included people who were having health problems as a result of working from home and finding appropriate mechanisms to address that. And that applied to me personally. So I would support that wholeheartedly, and think that's a very good move that we do appoint someone with those skills so that we do get the processes and procedures put in place that are tailored and appropriate for the work we do. Diolch, Brian. Diolch fawr. Edgar? Ia, mae'n adroddiad pwysig iawn ac dwi wedi cael pethau personol ond o fy hun, a dwi'n drystu a ddau adeilad o bethau mi fyny i'r safon oedd yn y fod a bethau gynnon ni ddim i fyny i beth ydyn nhw fod rwan wedi cael ei wneud illa 20 mlynedd yn ôl ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod hwn yn fath mae rhaid ni edrych yn ôl drwy'r adag yna. John, mae iechyd yn rhywun dod i efo beth mor bwysig ar yr rhywbeth o saf. Mae gen i gwod, mae'n helmet yna, sy'n rhywbeth o allan, mae'r helmet yna, a wedyn fod yn dyddio wedyn, un o darffermydd mae'r rhaid yn fawr o balans a ni. Wel arall, pan ydych chi'n hir am ysyn, mae'n dweud fod ysyn wedi pasio a wneud servis a servis diw. Fes ydych chi'n rhoi servis diw ar y cab, mae'n nhw'n gwybod wedyn, automatic, wel, yn oedden hwn allan, achos mae'n servis o diw. Mae beth mor syml i wneud, ac wneud hynny ar y peiriannau gyd, ydych chi'n cyfrwch hynny wedyn, ydych chi. Os ydyn nhw wedi mynd o fatal wedyn, a fod o'n servis sydd wedi pasio, wel, gyfrifoldeb bod i wedyn, achos mae o ar y tractor neu ar y cerbyd, ydy. Dwi'n dechrau mewn bod i'n a dda iawn yw health and safety yn eitha, gorfod eitha dod i yma. Sylw cyffredin di yna yma. Ie, dyna fydd i'r amwyad o. Le, cadw trefn yn yma, de. Ia. Iawn, diolch o'r iawn chi, a diolch i ni am yr adroddiad. Yr argymelliad ydy nodi'r adroddiad i'r gwybodaeth. Di pawb ddangos bod nhw'n hapus wneud yn ysgol dda? I'r dim, diolch o'r iawn i chi. Diolch fawr. Diolch iawn. Eitem 12, gwan llita canolfannau croeso, adroddiad blynyddol a... Sori, Awel sy'n adrodd i ni, mae'n drwg na Awel. Awel yn adrodd i ni ar yr canolfannau croeso. So Awel, diolch ti a croeso yma. Cyn i Awel ddechrau, mae'n bell o'r meic. So di bosib yn y meic. Sorry. Awel. Lyfli, diolch yn fawr. Ydych chi'n clywed? Mae hwnna wedi gynnal agos o'n. So, gathen ni flwyddyn llwyddiannus eto yn y canolfannau o ran i trwsiant efo i fyny yn y dair canolfan. Hefyd, mae'n gwerthiant ni ar y siop ar-lein wedi cynyddu. Ar ôl ni ehangu be oedden ni'n werthu dechrau lenni, mae wedi gweithio reit da. Ymddiheuriadau amdano ffigurau hefo'r siop ar-lein, mae'r til da ni'n defnyddio i brosesu y gwerthiant yn wneud mwy nag un peth. Wedyn mae mwy anodd cael adroddiadau manwl allan ohono fo lle, heb wneud dipyn o waith
cefndirol, a wedyn dyna pam mae wedi cael ei selio ar yr elw ar y gwerthiant yn hytrach na'r trosiant ei hun, lly. Mi gafon ni dipyn mwy o lwyddiant hefo recrwtio staff ar gyfer y canolfannau. Betis Coed a Beth Gelert, dwi'n gwybod os ydych chi'n cofio, oedden ni wedi cael andros o drafferth llynedd hefo recrwtio ar gyfer y dair canolfan. Oedden ni lwcus iawn lenni yn Betis Coed ac yn Beth Gelert, lle o gennym ni lefelau staffio llawn a wedi cael aelodau staff gwych newydd, lle. Mae'n dal broblemau yn Aberdyfi, oedden ni yn hwyr yn recrwtio, oedd hi'n ddechrau Mai ar staff newydd yn cychwyn, ac yn anffodus mi gafodd swydd newydd diwedd y flwyddyn a wedyn mi adawodd diwedd mis Medi. Felly roedd mis Ebrill a mis Hydref yn fyr ofnadwy hefo'r ganolfan wedi cael mwy na hanner o'r amser, dydy gwir. Ond hyn, oedd Aberdyfi wedi gwneud y dda iawn o rannu trosiant nhw. So, ie, swings and roundabouts sydd wedi gallu bod yn well, sydd wedi gallu bod yn gored trwy'r blwyddyn, ond a waith. O ran pam da ni'n meddwl bod ni wedi bod yn weddol llwyddiannus, achos yn edrych ar be oedd ni'n rhagolygon ar gyfer yr economi diwedd flwyddyn diwetha, oedd hi ddim yn edrych yn addawol ofnadwy. Ond ie, mae ambell i reswm da ni'n meddwl, mae effaith ar chwyddiant yn amlwg bod hynna wedi effeithio ar yn turnover ni, lle lot fawr iawn o'n cyflenwyr ni wedi gorau rhoi prisiau fyny, ac yn anffodus da ni wedi gorau rhoi prisiau fyny achos bod yr faint maen nhw wedi cynyddu gymaint, lle. So, mae hynny'n un rheswm, recrwtio fel ydych chi, bod ni wedi gallu bod ar agor mwy o amser yn Betis ac yn Beth Gelert yn siŵr. Mi nes i fel arfer byddai'n mynd i un treidfer y flwyddyn, a mae hwnna yn mis Gorffennaf, ond lenni fi eisiau mewn 2 am y tro cyntaf, achos o'n i wedi bod mewn un o gwbl ers 2019. Ac oedd y llall fi eisiau mis Ionawr ar ddechrau'r tymor, a mae yna ambell un o'r cyflenwyr newydd eisiau bigo i fyny wedi gwneud o i'r rhestr cyflenwyr mwy o llwyddiannus sydd gynno ni, lle. So, yr ehangiad yn fannu, a hefyd bod da ni wedi gweld cynnydd yn niferoedd o ymwelwyr tramor yn dod yn ôl, ac efo'r exchange rate wedi bod mor dda iddyn nhw, bod eu gwariant nhw wedi codi, felly. Yn anffodus, da ni wedi gweld cynnydd, da ni'n meddwl, mewn shoplifting sydd wedi bod yn mynd ymlaen, ond dwi'n meddwl bod hynna jyst yn ni, mae hynna draws bob peth, lle. Mi nathon ni roi CCTV mewn, ac o hynna o ganlyniad i broblemau yn ystod Covid, a mae wedi gweithio'n plaid ni bod yn dda iawn ar gyfer adrodd, wneud adroddiad i'r heddlu, lle. So, o'r ganlyniad i hyn i gyd, lle, da ni yn rhagweld fydd y canolfannau yn gallu bod o fewn i cyllideb ar gyfer lenni. Dwi'n eisiau deud bydden nhw definitely. Fydden ni'n gwybod yn well ar ôl mis yma oherwydd bydd yr codiad cyflog di mynd i mewn mis yma ac hefyd bydd tal gwyliau'n cael ei dalu allan mis yma. So bydd gen i bach mwy o syniad ar ôl diwedd mis Tachwedd, lle. Ie. Diolch, Awel. Diolch yn iawn. Diolch o glwad bod yna gynnydd yn yr sales mewn ffordd chi. Dda iawn clywed hynny. John, i gychwyn ffwrdd? Diolch am y broliad. Dda iawn, ac wrth gwrs, da ni'n llwyddiannus, da ni'n cael broblemau dros y blynyddoedd, ond dwi'n gwybod. Mae'n lawer iawn o gaffis di agor, ac ryw siopa bychan o cap. A da chi'n cydweithio, achos mwyn sa'i di gallu defnyddio hynny yn aml, mae'n yn gyd asgol, mae o hyn brysur.
Mae'n gofyn ar lle gael nhw fynd. Dach o, sa'n cydweithio efo i ni, os yw'n facen, fysa hynny'n help i chi hefyd, yn sy'n o. Ydych chi fel cydweithio Cydweithio gyda'r caffi, stosydd, denu twristiaid i fewn, twristiaid i fewn ag ati. Mewn gwahanol ardaloedd. Dwi'n rhoi geirad, yn ddinas, gwneud y caffi bach yn ddinas, mae hyd yn llaw twristiaid yn gyd na, gedig o. So, na mae'n iawn gofyn lle gyda fynd, so, tu allan ddinas wedyn, mae'n bod o'n... So, sy'n neis gallu cael nhw cydweithio efo hynny hefyd? Mae y canolfannau gyd, mae'r staff yn nhw yn, maen nhw'n gweithio'n agos iawn hefo'r busnesau ni yn y cymunedau nhw. Mae'n berthynas glos yno lle. Maen nhw'n gweithio, mae Betes y Coed, dwi'n gwybod, yn gweithio'n agos hefo Tourism Association lleol ac yn gweithio hefo bobl sydd efo'r gwestai ar bed and breakfast sydd yn mae gen bobl gwestiynau, maen nhw'n hyrwyddo'r ganolfan lle. Bydd Gelert, mae gen nhw berthynas agos hefo'r siop eraill sydd yn y pentre. Wrth bod nhw'n fwy, mae'r perchnogaeth yn fwy lleol yn Bydd Gelert nag ydi o yn Betes y Coed, ydy gwir. A wedyn rhy fath hefo Aberdyfi, mae gen nhw berthynas glos efo'r siop Ifan Ia sydd ar draws y ffordd yn enwedig. Achos bod nhw hefyd yn denant i ni yn yr ganolfan lle. Ac hefyd hefo nifer o'r bobl sydd yn rhoi llety yn enwedig rhoi hynna'n ddarpar yn Aberdyfi. Mae Meir yn bod nhw gyd ac yn cadw pawb yn reit updated efo beth sy'n mynd ymlaen. Ie, dwi'n golygu o'n siop. So mae'n gwahanol rai o tom gen ti yn cael swynydd lle sgota ac ati. Mae'n gwahanol caffi sy'n fan fan. So, mae'n to gydweithio sy'n hyn a llefydd pobl yn mynd o bwyn ydnag ar canolfannau. Dyna'n gweithio, dwi'n siŵr gorfod i market. Allech chi fe market yn wedyn fod nhw'n... Wholesale ydy da ni'n neud hynna barod. Mae gen ni ambell i gwsmer sydd yn prynu mapiau da ni'n cynhyrchu gyda ni. Meysydd carafanau di'r mwyafrif ohonyn nhw, ond yndan da ni yn gwerthu stwff yn wholesale. A wedyn ydych chi gallu gwerthu nhw, dyn y siop i comisiynu nhw, dyn ni'n Yndan, mae lot o hynny'n dod trwy yn dosbarthwr ni sydd yn dosbarthu Eryri, ond mae hefyd yn dosbarthu nwyddau ar gyfer y canolfannau hefyd. Dwi'n yn ychwanegol i hynny, John, mae cynllun llys Genadon Eryri hefyd, a da ni'n mynd i arwyddo dros fi ymlaen o bobl, so mae gwybodaeth yn mynd i'n cwsmeriad os liciwch chi trwy'r cynllun llys Genadon, so gweld y record siopa busnesau tyfod mae eich ydw. So mae'n bwysig o'n canolfan ni, mae'n bwysig fod ti ymgysylltu gyda'r busnesau. Fewn asgol o'r Aberdyfi, cael mewn ddadol i ddeg fi'n wedi ardal arall gyfrifol am ardal arall. So mae hynny'n rhaid bwysig bod chi'n gyfrifol bod man. A mae ffordd awd i ddweud ydy. Yn ddwys nid y gwaith drosto chi mewn ffordd, da wedyn ydy. A fel lle fod yn Aberdyfi sydd yn Aberdyfi fel llawn yn chedrych am roedd yn dros o'n ymwneud gyda dda. Na, mae hi'n mynd yn dda iawn chwarae teg na. Diolch John, a diolch Owen, sam byd arall i drafod y cwestiwn arall. Na ni, diolch fawr iawn ti Owen, am ddod i ddato ni, ac am ddwriad llwyddiannus iawn yn yr rhan i chi. Yr argymelliad ydy bod yr aelodau yn trafod cynnwys yr adroddiad ac unrhyw gamau a ddylai cael ei cymeryd wrth ni edrych tuag at 24-25. Pawb ddangos bod nhw'n hapus efo hynna sgwrs dda? Na ni, diolch fawr. Na ni, diolch fawr i chi gyd, na ni. A ni mlaen i eitem, diolch Owen. A ni mlaen i eitem 13 lle, cofnodion bwrdd rheoli plas tan y bwlch. A Tim, chdi sy'n arwain ar hwn ia? Diolch yn fawr, Cadeirydd. Fel mae'n dweud yn gynharach, weithio'r yn dod i fyny yn Ionawr, a gawson ni gyfarfod ar ôl yr munudau ac wedi weld hynny, felly mae'n un arall i ddod. A wnaethon ni drafodaeth glir o'r dyfodol a ffordd ymlaen, a da ni wedi ofyn i'r swyddogion mynd i fwrdd a dod â papur i'r gweithgor yn Ionawr i drafod y dyfodol a ffordd ymlaen ar hwn.
da ni wedi bod yn trafod hwn ers dipyn o blynyddoedd rwan a symud ymlaen, a mae dealltwriaeth ni a'r gyfraniad a'r costau a pethau fel yna lot gliriach rwan. Felly mae yna papur yn dod â hynny i'r weithgor a gawn ni siawns i trafod hwnna'n bellach. Hapus iawn i ateb cwestiynau ar beth sy'n hwn, ond ni'n cymeryd bod pobl wedi cael siawns i darllen drwyddo fo a deall beth sydd yn y papur. Diolch yn fawr. Diolch Tim. Unrhyw gwestiwn tuag at Tim? Joe? Hiya, diolch. Can we have the last 12 months bookings, obviously not details, but just how many nights were booked, how many events there've been, just have a breakdown of how it's actually running day to day. Ai o'n bosib, ond dwi'n saff iawn os fydd o ddefnydd i chi pan da ni'n sgyrraedd y picture mawr. Iwan, beth yw bod oedd gael? Mae'n medru bod yn anodd gafel at ei gyrraedd. Da ni wedi ceisio dod o tro yn dod ni yn y gorffennol a da ni'n medru cael dealltwriaeth da iawn o beth yw'r incwm i gyfanrwydd, ond mae'n trio cael dadansoddiad beth yw'r pa mor llawn ydy ar dadansoddiad ffeithiau. A hwnna yn y gorffennol, sef Colesbrook. A pe nath yr system exchequer gael ei diweddaru, mi nathon ni golli'r gallu i ddefnyddio Colesbrook. Ydyn so beth gen i di, mae gennym ni wahanol system yn ei lle. So mae'n gymleth i ddod â'r picture cyflawn yna ata chi. Ond dwi'n meddwl mae Emyr di adrodd ar ydy'r sefyllfa cywir, sef da ni'n ymwybodol beth yw'r gost net fel awdurdod i gynnal pas o flwyddyn i flwyddyn. Diolch Iwan. Brian, a wedyn Delyth. Yeah, Brian. Thank you, Chair. I was very pleased to hear that we are going to be getting a report on this very shortly, and look forward to that, and agree with Tim's comment that now we're getting the detailed data together, we are coming to the point where certain decisions will have to be made. In relation to the report that we're getting, will that report also include the carbon dimension, which was mentioned earlier? And, you know, that obviously forms part of whatever the costings are that you're looking at. Diolch Brian. Tim? Yn sicr mae'r carbon yn un o'r ffactorau fydd cael ei drafod yn y gweithgor gyfeithiad. Diolch Brian. Diolch Tim, diolch Brian. Delyth? Yes. Thank you. Just cwestiwn sydyn, just dim bach mwy eglurhad ar amserlen, mae sôn yn dod â papur i'r gweithgor. Pryd fydd o'n actually dod ger bron llygyd ni fel petai? Beth yw'r amserlen ar gyfer hynny? Gweithgor diwedd mis Ebrill. Diwedd mis Ionawr, sori. Reit. Da ni wrth yn gweithio ar y papur rwan. Oce, so diwedd mis Ionawr. I gweithgor oda felly, ie? Dwi'n meddwl dibynnu ar y trafodaeth chi yn y gweithgor. Mae awdurdod yn Chwefror wedyn os ydych chi eisiau gwneud arbenigedd pendant i'r awdurdod. Diolch. John? Ie, efallai mae dyna'r broblem sydd yma. Dych chi ddim yn gwybod iawn pa arian sy'n dod fewn ac o le ac bob beth. Oes edrych fan bob cyniog. Os ydych chi'n sgiwio chydig o'r allai y profit, mae'n mor bwysig dyddi yma. Mae chi'n gwybod yn union lle mae bob cyniog mynd, lle mae bob sydd i strwytho pethau fel eich chi fwy o elw drwy un ffordd a ffordd arall. Mae rhaid i fi set yn yma, mae'n mor galed, mae'n mor competitive. Mae'n eich gwybod bob peth, ddim jyst yr arian, ond beth sydd yn gweithio hefyd i gael newid y busnes mwyn o fod yn profitol i ddim. A wrach mae dyna beth ydy ddim yn colli, fel ydych chi dydy'r ffigurau neu bob beth ddim yma, wel, dyna beth ydy'n colli yma, os gyda chi database o bob peth, a gwybod lle mae bob peth yn gweithio, a pa dweud bobl sy'n dod ydy bobl ifanc, ydy ganol oed, ydy dde bobl. Dyna'r beth ydych chi eisiau gwybod, i wybod sut fynd y busnes ymlaen. Erbyn hyn, mae gen i syniad cadarn o beth yw'r costau gwmpas y blas. O ran faint y bres yn dod i mewn, faint mae'n costio i redeg,
waith bydd y dosrif gynnol dros y blynyddoedd nesaf. Felly, da ni eitha glir ar hwnna erbyn. Oedd y cwestiwn, be di... Ma blwyddyn wan, ond am blwyddyn, ers yma blwyddyn, ar blwyddyn, ta be di cyfran oed i bobl sy'n dod yma? Yn syniad. Na, mi ddod fod y ffigur, mi ddod chi'n gwybod beth yma, mae'n hollol bwysig. Wel, gwyd pa oed dweud pobl yn dargedu, se. Fel awdurdod, da ni yr staff ma'n gwybod beth yw'r ffigurau. Ond mae'n bwysig bod chi'n gwybod lle dargedu. Dwi'n mynd i gymryd un o ddylunau ella di John diwedd y gan i ginio. Felly bod yn monitro ydy, da ni bod monitro pa fath o farchnad ydyn nhw, pa fath o tablet yn dadau'r flwyddyn, grwpio ifanc, grwpio pensiynwyr ac yn y blaen. Ond ar y cronhoi hynna i gyd i fyny, a bi o gofyn blwyddyn ar enw, da ni wedi methu. Mae'n o'i trafod, mae'n adnodd mor bwysig i'r ardal i gyd ydy mae ei. Yn ei beth ydw i, dwi wedi bod ar y Pwyllgor y Parc ys, dwi'n bod 2-3 blynedd i ambell i wan. A mae hwn ymlaen ys gychwyn. A ni dal yr ydy rhaid i blaen yn ei fan. Mae fi'n hen bryd yn gwybod anodd, di o ddim yn fod i sesiwn awr beth bynnag ydy o. Mae'n rhaid ni ddod i decision, achos ni'n rhaid i mlaen ar un peth o flwyddyn i flwyddyn o flwyddyn. Ni'n mynd i wella'r sefyllfa. Da ni gytuno Pwyllgor am gael. Dyna di'r bwriad. Da ni... Fydd yna bapur yn dod i'r gweithgor a fydd yna argymhelliad clir gan y bwrdd. A wedyn, mi fyddwch chi wedyn yn cael ei trafod ac i wneud argymhelliad i'r awdurdod ar gyfer penderfyniad ffurfiol. Rwy'n cwestiwn arall ynglyn â Plas yn y bwl cyn i ddod ar cyfarfod i ben. Na, pawb yn hapus ag y fodlon ar hynny. Diolch am yr horiad Tim. Wedyn mi na mwy o drafod, mwy manwl nes ymlaen. So, diolch am hynna Tim. Gweithion, da ni wedi dwad i ben yr agenda. Diolch i chi gyd am droi allan. Atyn ni heddiw yma yn Plas ag adra. Felly ddoi ar cyfarfod i ben, a na ni, diolch fawr i chi gyd, diolch fawr. Diolch. Diolch.